เนี่ยผมกำลังดูแตกหนึ่ง ปิดมือถือ หรือว่าปิด แค่ปิดออก ไม่ขึ้นYiem ndongc haaix nyei gong, yiem yie faaux taux meih. Mbong ndongc haaix nyei hnangv, yie nyorngc maiv duqv. Yie gengh maaih lamh hnamv, haih faaux taux tin-dorngh, kungx Ziouv nyei mbuox njoux yie nyei maengc. Yiem wuom bieqc taux njang, ceix meih nyei en zingh, bungx nqoi yie nyei maengc caux lingh wuonh. Meih zoux nyei gong ziangh fiev jienv yie nyei maengc. Ziouv Yesu, ken yie bieqc sin daaih. Maaih haaix dauh mengh baeqc kouv Ziouv nyei en zingh? Maaih haaix dauh nyei hnyouv haih camv duqv cuonx? Tin-Hungh yiem njang-laangc njiec taux naaiv baamh gen, dieh nyei weic yie, zipv yie nyei zuiz. Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, ih muonz longx haic mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih orqc. Se duqv buangh doic yiem naaiv haiz longx haic orqc. Laaix bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix fin-saeng liuz naaiv aengx zipv deix mienh muoz laaix. Za'gengh bun gorqv-kaeqv yaac fih hnangv nyei, za'gengh bun fin-saeng a'hneiv zipv oc, a'hneiv zipv fin-saeng orqc, bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc, fin-saeng aac, longx nyei haah. Haiz qiex mv hiuv duqv yie mv bung fai diuh mbiungc hlo haic fai, haiz gorqv-kaeqv nyei qiex hnangv jaax maaih deix wuov, haiz deix mv nangc, haiz deix lai nyei, haiz deix mv nangc, haiz deix se gorngv mienh muoz haiz duqv cing nyei nor mbuox, gorngv haiz mv cing nor mbuox. Ndau wuov longx nyei lai aac, yie ndau wuov nyei mba'hnoi butv nzunc wuon-baengc liuz laaix, wuon-baengc hnamv yietc nzunc gaux mv baac wuon-baengc corc aengx hnamv jienv mingh. Ndau wuov nyei aengx butv diqv dien mv baac longc qaqv nyanc ndie, longc qaqv borngz. Se ih ndorm haiz nyanc ndie camv deix, ih ndorm se haiz aengx gauh ga'nyungc diqv dien. Laengz zingh Tin-Hungh. Nor tov Tin-Hungh tengx jienv oc, tov Tin-Hungh tengx jienv fin-saeng mienh muoz haiz liuz orqc, daux gaux weic fin-saeng oc, fin-saeng gorngv wuov gaeng fai baengc oix haic orqc, lorz liuz aengx lorz. Nor tov jangx taux yietc daux gaux weic orqc. Nor fih hnangv nyei oc, a'hneiv oc, a'hneiv zipv mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc, bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Mbuo nzuonx daaih buangh doic oc, yiem naaiv leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc oc, yiem Esie bung, mv baac yiem Meiv Guoqv bung orqc, se lungh ndorm zanc mbuo aengx duqv daaih buangh doic yiem naaiv doix zuqc oc, zih hlaax 28 orqc, 2024. Ih muonz mbuo aengx nzuonx daaih juangc jienv. Ih muonz lengc jeiv nyei mbuo oix juangc jienv hoqc hiuv yietc norm houx-dauh orqc. Houx-dauh haaix nor gorngv nor gorqv-kaeqv? Laaix houx-dauh gorngv haaix dauh nor, naaic gaax haaix dauh nor. Haaix dauh maaih leiz tengx mienh jiex wuom nyei leiz nor. Haaix dauh maaih leiz tengx wuom jiex leiz nor. Liuz naaiv laaix za'gengh ndau wuov laengz zingh ndau wuov doqc jangx fin-saeng naaic gaax qiex haaix nor qiex yaauc fai mv yaauc nor, mv zeiz dauh ndau wuov haaix ndau wuov Zanc Wangc oc, naaiv gorngv Wiang Zanc Wangc nor, benx ninh dauh ninh gorngv haiz cing nyei oc, se laengz zingh oc, laengz zingh duqv mbuox gorngv se haiz cing nyei nor, laengz zingh nyei. Laengz zingh lorqc. Laaix mbuo oix aengx jiez gorn mingh nor, dangh meih oix naaic nor, yie buatc ndau wuov fin-saeng maiv duqv mingh haaix nor zoux hnyouv gunv beiv buatc fin-saeng nqorngv haaix jangx maaih deix mbeix beiv ndutv nzengc. Mv buatc fai? Meih buatc fai mv buatc? O, buatc nzueic gorx. Meih fin-saeng kov loh mingh bun Janx huo nqorngv japv mbeix beiv ziangx mingh mbenc jienv cuotv dinh norm guoqv buangh mienh lunx mienh mv baac laaix. Yie gorngv mbuox Janx, yie haiz ndau wuov hnyangx-jeiv yietc hnyangx yietc hnyangx gox jienv daaih, haiz oix hnangv haaix nor haih duqv lunx deix. Yietc nyungc yie hnamv taux mv lauh yie mingh buangh mienh lunx mienh camv nyei yiem Janx-Zei Guoqv. Liuz wuov ninh naaic gaax, nyungc meih oix japv mba'biei hnangv haaix nor? Yie gorngv mbuox ninh, yie oix japv daaih lunx nyei nor, ninh zorqv mba'biei muonz njang. Siang-sai-dorc mv dauh nor, ndau wuov nyei, mv gaengh tengx yie japv benx daauh nzunc. Buatc yaauc fin-saeng japv jaiv za'gengh buatc lunx nyei, za'gengh buatc lunx camv haic. Njang hnoi yie mv baac mingh mbuox wuov japv mba'biei zaangc gorngv yie oix lunx aengx lunx buov hnyangx nor oc, nor mangc gaax cuotv daaih hnangv haaix nor. Laaix meih hnamv hnangv yie hnamv gau nor, yie daaih mbenc jienv mba'biei zoqc mv baac njang hnoi daaih zuqc mingh lorz wuov dauh nyei janx daaih tengx japv mba'biei daaih janx mv baac laaix. Mbuo lomh nzoih mv dungx suei fin-saeng maah, hnamv fin-saeng nor lunx deix maah, buangh mienh lunx mienh. Nor mienh mbuo, mbuo bieqc daaih oc, fih hnangv nyei oc, tov mbuo zatv fungx bun mbuo nyei doic oc, fungx bun jiu-baang doic yietc zungv aengx duqv bieqc daaih buangh doic juangc jienv yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc, hoqc Ging-Sou nyei waac lengc jeiv nyei. Ih muonz hnangv jangx mbuo duqv jiez gorn gorngv nor, haaix dauh maaih leiz tengx mienh jiex wuom nyei leiz. Hnangv naaiv dangh ih muonz mbuo oix juangc jienv hoqc hiuv naaiv norm hoc-dauh. Hnangv naaiv nor fin-saeng aengx bun qangx fin-saeng lengc jeiv nyei gorngv wuic buangh nyei waac caux dangh mienh muoz oc. O, laai aac, haiz zuov mv duqv aqv, weic zuqc maaih mv lauh yietc deix mbuo haih duqv buangh doic. Mbuo se mbuo ndau wuov nyei buo norm nzoqc-lau. Mbuo buo norm nzoqc-lau, mv lauh duqv mingh buangh doic, mingh buangh mienh muoz, lengc jeiv nyei mienh lunx mienh. Se gorngv yie mbuox mienh camv gorngv oix lunx, oix zuqc zoux gong caux mienh lunx mienh. Mv baac ndau wuov nyei mienh lunx mienh naaic qaqv hlo, mienh lunx mienh henv liouc siepv. Meih nor daaih ndau wuov nyei hnangv haaix nor yaac daaih buatc lunx nyei. Gorqv-kaeqv caux yie nor m'nqorngv gauh njang deix, mba'biei gauh zoqc deix, yie mbuo nor sin zaangc nor maiv haih zoux duqv nor haih lunx, mv baac hnyouv haiz lunx nyei. Hnyouv haiz lunx nyei, zueiz jienv mv lauh duqv buangh mienh muoz camv nyei. Lengc jeiv nyei mbuo Iu-Mienh caux Caan Zeiv, dongh wuov mienh lunx mienh wuov baan haih duqv caux ninh mbuo nziaauc, orn hnyouv ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo benx mbuo nyei nzipc torngx jiu-baang. Mbuo dauh mienh muoz duqv hiuv gorngv yie mbuo benx jiex hnyouv oix mingh buangh meih mbuo. Hnamv daaih gorqv-kaeqv laaih aqv, ndongc haaix maaih ziex norm jiez gorngv im ziex dauh dungz, dungz bun mbuo nyanc aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, fin-saeng fih hnangv nyei aengx mbenc jienv oc, jiez sin nziouv nyei bieqc naaiv dienx taaih daaih mbenc jienv Ging-Sou nyei waac, mbenc jienv jiex norm hoc-dauh weic daaih tengx mbuo, weic daaih njaaux mbuo oc. Naaiv gengh benx longx haic nyei qangx duqv buangh doic. Ok aqv, mangc gaax maaih deix dauh mienh muoz fai dongh bieqc naaiv daaih mbuo buangh dangh dangh mienh muoz oc. Naaiv laah maaih camv dauh nyei oc, maaih camv dauh nyei, maaih camv dauh nyei naaiv nyei za'gengh laengz zingh oc, laengz zingh haic maaih camv dauh fiev daaih. Laaix maaih ziex joux waac caux dauh youz ndau wuov Wuonh Sen oc, Wuonh Sen youz oc, ninh tengx jienv mbuo mingh ndau wuov mienh lunx wuic nor, ninh tengx ndau wuov dorh ndau mborqv nzox loz mienh, mborqv nzox nyei mienh, mborqv nzox baaux nzung nyei guanh. Za'gengh haiz longx hnyouv haic oc, dauh youz ninh maaih zingh nyeic longx nyei caux jienv fu-sux Ziouv. Aengx caux dauh yiem ga'naaiv Cin Daa Laa, Cin Daa Laa fai Six, Cin Daa Laa, Cin Daa Laa, Six Pong Saa Torn. Oc, laengz zingh oc, hiuv duqv meih benx naaiv Janx-Taiv nyei mienh. สวัสดีค่ะ I^maa^nu^el jiu-baang oc, dorh muangx, Wuonh Siouc Gorx nyei sieqv. Oc, laengz zingh. Aengx caux dauh Dangc Zorh Gingc, Dangc Zoih Gingc beiv lorqc, Dangc Zorh Gingc nor beiv. Yie naaiv se laengz zingh oc. Aengx caux dauh Daanh Waanh Tien nor beiv yie naaiv, yie naaiv, mbuo camv dauh yie naaiv nyei. Se laengz zingh. Laaih maaih mangc gaax maaih haaix dauh fai? Nyei điện thoại nyei phone mv nangc muangx waac. Mangc mv buatc haaix dauh. O, laanh naaiv maaih dauh Janx-Baac Miuh mienh muoz, ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh nor, ninh fiev yie zanc gorngv thank God nor. Ninh benx Janx-Baac Miuh mienh muoz oc, buatc meih fiev naaiv, hiuv duqv gen benx Janx-Baac Miuh nzaangc. Se laengz zingh oc, weic hnamv daaih meih muangx duqv deix hiuv deix mienh waac nyei, benx weic zuqc Janx-Zei mienh nyei Baac Miuh naaic ninh mbuo hiuv mienh waac camv nyei. Daaih mbuo za'gengh maaih ziex dauh mienh waac camv nyei. Aengx caux dauh Sen Fin oc, Sen Fin yiem wuov haaix norm dorngx nor, Namh Luv jiu-baang. Aengx caux dauh Wuov Laa Porn แดนเทิดไทย oc, caux dauh Wuov Laa Porn แดนเทิดไทย. Aengx caux dauh Bungx Fin Fin oc, Bungx Fin Fin. Za'gengh maaih dauh nyei, maaih dauh ziex dauh nyei naaiv. Aengx maaih dauh ndau wuov fin-saeng oc, ninh gorngv Zioux Gueic Ziou oc, Gueic Ziou fin-saeng, ninh yaac zuov jienv muangx lorqc. Ninh benx yietc dauh dongh ndau wuov hnamv daaih oix hiuv taux yie haiz ninh naaic jiex yie, ninh gorngv haaix dauh maaih leiz tengx mienh jiex wuom nyei leiz. Ninh bun ninh muangx naaiv, buatc ninh yie naaiv. Se laengz zingh oc, ih muonz naaiv mbuo haih hiuv duqv waac-daux oc, fin-saeng daaih dauh. Aengx caux dorh liuz laangv yie naaiv oc, laengz zingh dorh liuz laangv, dorh liuz laangv, tov Tin-Hungh ceix fuqv. Laangh maaih caux mv buatc haaix dauh fai? Mv buatc oc. Meih phone naaic faeqv ndiev. Faeqv ndiev lorqc. Caux dauh Ndau Jai oc, มหาชัยทรัพย์ yie naaiv. Za'gengh maaih camv dauh nyei. O, za'gengh maaih camv dauh nyei, laengz zingh. Mangc gaax maah. Aa, nor laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz oc, gorx-youz dorh muoz dongh aengx duqv bieqc daaih buangh doic yie naaiv. Mbuox camv nyei yie mbuo se longc jiez gorn longc ziangh hoc oc, zipv deix mbuo hnangv naaiv nor oc. Zipv mbuo mv gunv yiem Taiv deic, Laauv deic, Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, Meiv Guoqv, Canada, ฝรั่งเศส oc, norm-norm dorngx oc, mbuo ih muonz duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv fai nqa'haav aengx nzuonx daaih mangc nyei. Laengz zingh oc, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mienh muoz gorx-youz dorh muoz yietc zungv oc. Hnangv naaiv dangh mbuo laengz jeiv nyei aengx jiu tong bun mienh muoz hiuv oc. Mbuo leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc caux leiz-baaix hmz lungh muonz zanc nor mbuo ih muonz njaaux liuz mbuo dingh oc, mbuo dingh liuz 23, mbuo cingx daaih aengx da'nqaang nzuonx daaih buangh doic oc. 2 hlaax 23, leiz-baaix hmz wuov mbuo cingx daaih aengx nzuonx daaih buangh doic oc. Mv baac m'sieqv dorn nyei guanh nor, dinh norm leiz-baaix faam 31 wuov hnoi oc, aengx maaih buangh doic nzunc liuz 21 nzuonx daaih oc, gorx-kaeqv. 21 nor buangh nzuonx daaih buangh doic oc, 21 buangh m'sieqv dorn guanh ndaangc. Zieqv dauh guanh ndaangc. Hnangv naaiv se jiu tong deix bun mienh muoz hiuv oc. Se gorngv mbuo yiem naaiv bieqc dinh norm hlaax maaih i norm leiz-baaix dongh mv duqv buangh doic jangx taux dienx taaih nor, koi mangc loz wuov deix orqc, duqv nyei orqc, koi mangc loz dongh mbuo jiex daaih wuov, aengx mangc gaax haaix norm hoc dauh dongh haiz oix muangx horpc hnyouv fai aengx oix weic oix muangx liuz aengx taan panh puix bun mbuo duqv hoqc hiuv yietc nzunc orqc. Hnangv naaic nor, nor ga'kengv aqv, yiem norm ziangh hoc yie lengc jeiv nyei oix daux gaux weic diqv dien mienh muoz orqc. Hnangv naaic nor, maaih naaiv fin-saeng aac, tov fin-saeng mbenc jienv daux gaux weic naaiv deix mienh muoz oc. Da'yietv dauh orqc, tov daux gaux weic naaiv Naix Ndo oc. Naix Ndo dongh ninh paaix m'nqorngv wuov ih zanc yiem ndie-sai biauv cuotv daaih liuz nzuonx taux biauv mi'aqv. Daux gaux weic orqc, daux gaux weic ninh, ninh ziouc se mv gaengh nzang, ziouc se bueix jienv dingh dingc wuov, hnangv naaic nor se mv gaengh nzang, mv gaengh gorngv nor. Tov daux gaux weic oc, tov ninh ganh korv-lienh orn hnyouv taux zoux die zoux maa nyei mienh yaac tov ninh ganh maaih haaix nyungc za'eix taux naaiv dauh sieqv orqc, Naix Ndo. Da'nyeic dauh oc, tov daux gaux weic Zeux Naix nor orqc, m'dauh muoc, mbuo nyei muoc, ninh gorngv tov daux gaux weic deix oc. Ninh zuqc ging borqc sienx fim nyei jauv nor orqc, hnangv naaic nor, Zeux Naix oc, ninh zuqc ging borqc weic sienx fim nyei jauv. Aengx da'faam dauh tov daux gaux weic Lai Gueix Dorc oc. Lai Gueix Dorc dongh 31 naaiv, yiem wuov fin-saeng hiuv nyei weic zuqc juangc jiu-baang nyei hnangv nor nor, ninh oix mingh liuc leiz zaux nyei jauv orqc, gaatv zaux nyei jauv liuz aengx borqv zaux nyei jauv nor nor, tov lengc jeiv nyei tov Tin-Hungh ganh tengx ndie-sai haih maaih cong-mengh liuz tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv Lai Gueix Dorc oc, haih maaih hnyouv qaqv, haih jiex duqv naaiv deix qangx, tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv oc. Liuz fih hnangv nyei aengx maaih i norm hoc dauh daux gaux weic deix orqc, Loz Qaqv caux Lai Guangv orqc, ninh mbuo i hmuangv yiem wuov Huiv Liqv wuov, ninh mbuo hnamv jienv ninh mbuo oix cuotv laangz mingh, mingh lorz deix gong zoux, zoux wuov naaiv yietc caam nor, hnangv naaiv nor se tov daux gaux weic mangc gaax Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh naaiv deix i hmuangv oc, Loz Qaqv caux Lai Guangv orqc. Liuz nqa'haav laai orqc, maaih i hmuangv fih hnangv nyei yiem naaic laangz siang-sienx, maaih dauh ninh nyei m'jangc dorn dauh heuc Qaqv nor orqc. Liuz ninh nyei m'sieqv dorn wuov dauh heuc Ing. Ninh mbuo siang-sienx daaih liuz ih zanc mbuo cuotv mingh maaic deic-bung wuom yiem ndiev นครราชสีมา นครศรีธรรมราช orqc. Hnangv naaic nor, tov Tin-Hungh ganh tengx dorh jienv orqc naaiv deix yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz caux jienv naaiv deix i dauh orqc dongh siang-sienx nyei haih bun ninh mbuo nanv wuonv sienx fim oc. Hnangv naaic nor jiex norm ziangh hoc bun fin-saeng daux gaux weic orqc. Gorngv wuov siang-sienx nyei wuov deix i dauh nyei mbuox heuc nor? Qaqv, Qaqv nor, m'jangc dorn dauh heuc Qaqv, m'sieqv dorn wuov dauh heuc Ing nor orqc. Ok, mbuo a'hneiv nyei gapv hnyouv daux gaux weic mv deix mienh muoz-doic. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo ih ndorm yiem Meiv Guoqv nyei ziangh hoc, ih muonz yiem naaiv Esie Deic-Bung nyei ziangh hoc, yie mbuo duqv maaih longx haic nyei kuv qangx bun yie mbuo haih gapv doic daaih mv zeiz oix zoux haaix nyungc weic yie mbuo baamh mienh, mv baac yie mbuo gapv doic weic oix maaih buonc juangc jienv kauv hoqc Ziouv nyei waac. Yie mbuo gapv doic weic oix maaih buonc bun Ziouv nyei waac cuotv daaih nqaengc yiem yie mbuo baamh mienh nyei maengc, tengx yie mbuo haih yiem horpc yiem puix Ziouv ginv daaih, heuc daaih nyei baeqc fingx. Zaangc Diex, ndaangc yie mbuo jiez gorn, yie mbuo jangx taux yie mbuo nyei mienh muoz-doic, maaih ziex dauh gengh maaih zeqc naanc hoic ninh mbuo camv, maaih dorngx kuonx hnyouv hoic ninh mbuo camv haic. Se gorngv yie mbuo saauv yie mbuo baamh mienh qiemx zuqc nyei jauv nor, zungv mv haih saauv mv nzengc, gorngv mv sienx aqv. Mv baac dongh yie mbuo hiuv wuov deix, yie mbuo tov juix bun meih, weic zuqc lungh ndiev goiv yienc, baamh mienh goiv yienc, douh zong goiv yienc, nyungc-nyungc goiv yienc jienv mingh. Mv baac yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh yietc liuz yiem. Yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh maiv tiuv. Mv maaih haaix nyungc tiuv Ziouv, mv maaih haaix nyungc gunv meih. Meih ganh gunv nzengc, hatc nzengc nyungc-nyungc yiem tin-dorngh njiec ndaamv-lungh, yiem baamh gen, yiem koiv, yiem ndoqv, yiem deic nyuoqc. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, ndaangc yie mbuo jiez gorn, yie mbuo jangx taux yie mbuo nyei mienh muoz-doic, mv dauh sieqv heuc Naaic Ndo. Ninh benx nyei nqorngv-famv baengc, zoux bun ninh mv haih zaangv buonv-sin, liuz oix zuqc mingh buangh ndie-sai. Ndie-sai paaix ninh, paaix liuz duqv camv norm leiz-baaix naaiv aqv, yaac duqv nzuonx biauv mingh mv baac mv haih longx corc zeiz mv haih gorngv waac, maiv haih jiu tong caux hmuangv doic. Ninh ganh nyei buonv-sin yaac zoux gong maiv hnangv loz, maiv doix-diuc aqv. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo tov juix wuov dauh muoc nyei maengc, wuov dauh sieqv nyei maengc, ninh nyei lingh wuonh, bun ninh nyei buonv-sin bun Ziouv Tin-Hungh, dongh zeix ninh daaih wuov dauh Ziouv, juix ninh da'nqaang nzuonx bun meih. Meih ganh longc meih nyei cing-nzengc za'eix, meih mbuoqc horngh nyei za'eix, bun wuov dauh sieqv nyei maengc setv mueiz daaih haih duqv njang-laangc Tin-Hungh nyei mbuox. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh orn hnyouv ninh nyei domh mienh diex maac. Yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo benx domh mienh diex maac nyei mienh, haaix zanc yie mbuo fu'jueiv maaih baengc gengh hoic yie mbuo, zoux bun yie mbuo kuonx hnyouv mun hnyouv camv haic. Yaac duqv caux ninh nyei domh mienh gorngv waac, ninh mbuo gengh maiv lamh kaux dorngx aqv, ninh mbuo gengh nzauh camv haic. Mv baac tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun ninh mbuo hmuangv doic maaih lamh kaux yiem meih. Ziangh maengc Ziouv bun daaih, se gorngv Ziouv Tin-Hungh oix bun yie mbuo nyei maengc nzengc, Ziouv Tin-Hungh yaac oix zipv yie mbuo nzuonx tin-dorngh, oix duqv kuh yiem gauh longx jiex nyei dorngx. Mv maaih haaix dauh domh mienh hnamv fu'jueiv ndongc camv ndongc Ziouv Tin-Hungh hnamv yie mbuo. Ziouv Tin-Hungh hnamv yie mbuo, siangx siev meih nyei maengc weic yie mbuo. Mv baac yie mbuo baamh mienh mun hnyouv siepv nyei, ndortv hnyouv siepv nyei. Tov Ziouv ganh orn hnyouv naaiv biauv domh mienh fu'jueiv guaav fun ong gux ziex dauh oc. Ziouv aac, laengz zingh meih. Jiex daaih yie mbuo aengx juangc jienv daux gaux taux naaiv, ninh zuqc nouz wuov seix hnyouv nyei sic camv nyei, hoic ninh, zoux bun ninh hnyouv kuh yiem, zoux bun ninh hnamv camv, zoux bun ninh maiv njormh, zoux bun ninh maiv maaih orn-lorqc hnyouv. Tin-Hungh aac, Ziouv Zaangc Diex Tin-Hungh tengx wuov dauh naaic oc. Mv gunv ninh buangh zuqc haaix nyungc seix hnyouv nyei sic, yie mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox hatc jienv, se gorngv benx hmuangx nyei qaqv, benx Saadaan hieh guaiv mienv nyei za'eix, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox hatc jienv yietc zungv hmuangx nyei qaqv mv bun haih hingh ninh, bun ninh daaih lorz Ziouv Tin-Hungh. Yietc zei buangh zuqc seix hnyouv nyei sic camv, bun ninh mingh lorz Ziouv Tin-Hungh gauh camv, bun ninh nyei sienx fim gauh henv gauh nernh faaux oc. Ziouv aac, se gorngv benx seix zaangc nyei jauv, tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx ninh haih dingc duqv horpc hnyouv, tengx ninh haih souv duqv wuonv yiem ninh nyei sienx fim, mv gunv buangh zuqc haaix nyungc, mv bun seix zaangc nyei jauv zoux bun ninh ndortv hnyouv, mv baac jaa daaih lorz Ziouv Tin-Hungh gauh fatv, aengx gauh maac nyungc oc. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Jiex daaih yie mbuo aengx jangx taux naaiv cing-jaa nziex Lai Gueix. Ninh mv lauh naaiv norm hlaax jomc, dorng hlaax ninh oix zuqc mingh buangh ndie-sai, bangc ndie-sai tengx ninh gaatv zaux liuz aengx zorc aengx borqv ninh nyei zaux, bun ninh haih yangh jauv, bun ninh haih mbienc jiex mingh jiex daaih. Ziouv aac, Ziouv, ninh buangh nyei, yie mbuo haiz tengx ninh aqc duqv diev, tengx ninh aqc duqv hnamv, mv baac laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh bun cing-jaa nziex hnamv duqv tong, bun cing-jaa youz ninh mbuo hmuangv doic fu'jueiv yaac maaih buonc dengv jienv ninh maa, bun ninh maa duqv zipv hnyouv qaqv yiem naaiv norm qangx. Mv gunv yie mbuo baamh mienh nyei buonv-sin maaih haaix nyungc zorc guaix, maaih haaix nyungc mv nzoih, maaih haaix nyungc mv doix hnangv Ziouv zeix daaih bun yie mbuo, mv baac setv mueiz nyei ziangh hoc yie mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh bun yie mbuo duqv siang nzengc, nyungc-nyungc duqv siang nzengc, dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei Ziouv ganh mbenc bun. Zaangc Diex, jiex daaih yie mbuo jangx taux Loz Qaqv caux Lai Guangv ninh mbuo i hmuangv benx yietc doix hnamv Ziouv nyei ba'gi yungh, muangx Ziouv nyei waac. Ninh mbuo gengh longc hnyouv haic fu-sux Ziouv Tin-Hungh yiem ninh mbuo nyei maengc, yiem jiu-baang gu'nyuoz. Mv baac baamh mienh yie mbuo qiemx zuqc nyanc hopv, yie mbuo qiemx zuqc gong-bou, tengx yie mbuo haih yiem duqv jiex. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh tengx naaiv deix i hmuangv, bun ninh mbuo haih lorz duqv gong zoux, haih lorz duqv zinh nyaanh daaih gaux saaiv longc yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc, yaac yiem ninh mbuo Tin-Hungh paaiv, Tin-Hungh juix bun ninh mbuo zoux nyei gong oc. Laengz zingh Zaangc Diex. Aengx maaih deix mienh muoz-doic siang-sienx daaih, siang-sienx daaih naaiv Qaqv caux jienv Ing ninh mbuo qiemx zuqc suiv dorngx mingh lorz gong. Ziouv Tin-Hungh aac, fih hnangv nyei, tov Zaangc Diex Tin-Hungh dorh yietc zungv Ziouv nyei naamh nyouz dongh qiemx zuqc gong wuov deix, qiemx zuqc zorc baengc wangc bun buonv-sin wangc siangx daaih wuov deix, qiemx zuqc lorz nyanc lorz hopv, lorz duqv gaux, tengx ninh mbuo hmuangv doic wuov deix. Tov Ziouv ganh mbenc bun, tov Ziouv ganh koi jauv, tov Ziouv ganh dorh jauv oc. Ih muonz nyei gong-bou yie mbuo juangc jienv taan nyei houv dauh, yie mbuo yaac juix bun Ziouv njaaux yie mbuo. Yie mbuo baamh mienh yie mbuo gengh hngongx haic, yie mbuo yaac mv haih buatc go, yie mbuo kungx mangc taux ganh nyei zaux-ndoqv nyeiz hnangv. Gauh go naaic yie mbuo yaac mangc mv bieqc hnyouv, yie mbuo yaac mv fingv aqv. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh fingv yie mbuo yiem Ziouv nyei zien leiz. Dorh zieqc meih juix ih muonz nyei gong-bou bun Ziouv dorh yie mbuo, njaaux yie mbuo, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laaix nduov waac dangh mbuo bun ziangh hoc fin-saeng dorh Ging-Sou, njaaux Ging-Sou nor, yie oix naaic gaax meih. Yie oix naaic gaax meih, meih tengx mienh jiex wuom nyei leiz fai? Tengx nyei oc. Aeqv, duqv tengx mienh jiex wuom nyei leiz camv nyei. Haaix dauh bun leiz meih tengx mienh jiex wuom nyei leiz? Haaix dauh bun, aav dangh muangx fin-saeng, fin-saeng oix taan bun mbuo hiuv oc, yiem ih muonz. Yie hnamv daaih mienh, yie hnamv daaih maaih mienh maaih waac naaic camv haic. Maaih mienh maaih waac naaic taux norm hoc dauh camv haic. Haaix dauh bun leiz meih tengx mienh jiex wuom nyei leiz? Hnamv daaih ziex dauh fin-saeng yaac haiz maaih waac naaic liuz haiz naaic, nduov, se gorngv duqv nduov, mv duqv hoqc mv benx fin-saeng mienh haih tengx wuom jiex wuom nyei leiz duqv nyei fai? Fai fin-saeng haih tengx wuom jiex wuom nyei leiz hnangv fai nor? Mv deix waac naaic naaic camv haic, za'gengh laengz zingh Tin-Hungh. Laanh meih naaic yie mv baac yie tengx mienh jiex wuom leiz camv haic lorqc, mv baac meih naaic yie naaiv mv haih dau, mv baac meih ih muonz mbuo muangx lorqc, mbuo muangx fin-saeng gorngv. Haaix dauh bun leiz mbuo jiex wuom nyei leiz, tengx mienh jiex wuom nyei leiz naaic, haaix dauh bun leiz meih? Bun ziangh hoc fin-saeng, bun ziangh hoc fin-saeng dorh mbuo hnangv lorqc, bun ziangh hoc fin-saeng. Longc hnyouv, yie yaac mv maaih haaix nyungc lengc jeiv nyei waac-dau bun mbuo, mv baac yie oix dorh deix Ging-Sou nyei waac daaih tengx bun mbuo hnamv, bun mbuo corng taux norm hoc-dauh. Gengh hnangv ndau wuov gorx-kaeqv gorngv nor, ih zanc maaih waac naaic camv nyei taux norm hoc-dauh. Zoux haaix nyungc mbuo dorh norm hoc-dauh daaih gorngv oc, bun mienh muoz-doic duqv hiuv. Zoux haaix nyungc mbuo yiem dorh norm hoc-dauh daaih gorngv, weic zuqc jiex daaih wuov mbuo zungv ndenc jienv gorngv mbuo bieqc naaiv siang hoc-dauh gorngv taux ndau wuov nyei sie hietc diuh wangc siangx nyei ndiouh, dongh wuov tengx mbuo zaangv wuonv mbuo nyei jaa, zaangv wuonv mbuo nyei ndau wuov nyei hmuangv doic. Liuz nor mbuo funx jienv gorngv ih muonz oix bieqc taux zuiz nyei gaengh, mv baac mv duqv gorngv taux zuiz nyei gaengh liuz, mbuo za'naaic oix zuqc nzemx norm hoc-dauh bieqc daaih gorngv, se weic zuqc maaih waac naaic. Maaih waac naaic, maaih mienh fiev nzaangc daaih, fiev waac daaih yaac duqv heuc daaih. Caux yie gorngv taux mv deix, mv joux waac naaic. Nziex yiem norm baav jiu-baang fai yiem dorngx baav meih mbuo mv deix waac naaic se mv zeiz aqc nyei jauv bun meih mbuo, yaac mv zeiz la'nyauv nyei sic bun meih mbuo. Mv baac maaih dorngx baav gengh zoux bun gorn lunc, zoux bun jiu-baang lunc, zoux bun bieiv zeiv nyei mienh mv hiuv duqv hnangv haaix nor dau mv deix waac. Liuz aeqv, zoux yietc norm, yie sienx gorngv naaiv benx yietc norm waac naaic dongh wuov Saadaan haih longc ceux lunc fai zoux bun mbuo ganh maaih fin-saeng fin-saeng yiem mbuo nyei jiu-baang, yiem mbuo nyei gorn, yiem mbuo nyei guanh gu'nyuoz. Yie buatc Saadaan zoux nyei gong gengh kungx oix ceux lunc, coqv mbuo laanh qiex jiez laanh, laanh mv bieqc hnyouv laanh. Yietc joux waac naaic mv bieqc hnyouv doic liuz zoux bun mbuo maaih cai maaih fin-saeng nyei jauv camv jienv, camv jienv faaux. Nor ndau wuov nyei ndaangc oix dorh norm hoc-dauh daaih taan mbuox mbuo yie mv baac haiz tengx jienv mbuo hniev hnyouv weic zuqc haiz liuz, hiuv liuz ziouc hnyouv mv kuh yiem, weic mbuo longc ziex nyungc za'eix oix juangc jienv zaangv gorn nyei gong, oix juangc jienv zaangv jiu-baang nyei gong, juangc jienv zaangv mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh mienh nyei gong, bun mbuo sung laamz nyei benx Tin-Hungh ginv daaih nyei baeqc fingx. Yiem haaix mbuo yaac oix muangx waac, muangx ndau hungh jaa nyei waac, muangx Ging-Sou nyei waac. Liuz nor mbuo Giduc mienh yiem lungh ndiev horpc zuqc benx gan leiz, muangx leiz, caux zaangv leiz nyei mienh, mv zeiz doix-dekc leiz nyei jauv. Nor hnangv naaic nor, ndau wuov cingx daaih maaih dorngx naaic cuotv, maaih dorngx benx cuotv daaih liuz aeqv, jiex duqv zipv waac naaic, duqv mienh heuc daaih caux gorngv taux mv deix jauv liuz nor, hnamv daaih oix zuqc bangc dienx taaih nyei za'eix aeqv, porv mengh bun mienh camv duqv hiuv. Se weic haaix diuc mbuo gorngv ih muonz nyei hoc-dauh se weic naaic oc. Hnangv nor yie dorh mbuo daaih mangc dongh wuov yiem jiu-baang Mbuo maaih, mbuo ndongc haaix zoqc, mbuo yaac maaih mv deix, mbuo maaih naaiv biei yiemc jiu-baang nyei domh gong-bou. Jiu-baang maaih gong camv, maaih ziex yiemc ziex yiemc oix zuqc gong-bou oix zuqc liuc leiz. Mv baac maaih biei yiemc domh gong-bou dongh jiu-baang nyei bieiv zeiv, jiu-baang nyei fin-saeng oix zuqc liuc leiz taux. Mv deix gong-bou se da'yietv gapv huon fai gitv huon. Maaih mienh gorngv gapv huon, maaih mienh gorngv gitv huon. Mv gunv mbuo longc haaix joux waac, ninh nyei eix leiz fih hnangv nyei. Mbuo tengx yietc doix mienh maaih yietv maaih nyeic nyei bieqc hnyouv taux dorng jaa nyei jauv, tengx ninh mbuo mbenc ninh mbuo nyei maengc daaih benx cai-doix. Haaix dauh maaih leiz tengx mienh gitv huon fai gapv huon. Da'nyeic yiem jiu-baang nyei domh gong-bou se maaih mienh nzuonx seix nyei ziangh hoc mbuo fungx sei. Haaix dauh haih tengx mienh fungx sei, liuz mbuo yaac oix zuqc haih tengx ninh mbuo liuc leiz sei nyei jauv. Da'faam nyanc singx hnaangx. Haaix dauh benx ndau wuov jiu-baang maaih leiz nyei mienh tengx mienh nyanc singx hnaangx fai dorh mienh nyanc singx hnaangx. Da'feix norm domh gong-bou se jiex wuom nyei leiz. Hnangv naaic tov porv mengh mbuox mienh muoz gorngv yiem jiu-baang gu'nyuoz mbuo ndongc haaix zoqc zungv daaih maaih mv deix biei yiemc longc jienv nyei gong-bou oix zuqc maaih mienh haih tengx liuc leiz. Aengx mv duqv gorngv taux gapv huon fai gitv huon fai fungx sei fai nyanc singx hnaangx. Mv baac ih muonz yie oix dorh mbuo daaih mangc nyei houx-dauh se jiex wuom nyei leiz. Jiex wuom nyei leiz. Yie jiez gorn nyei Ging-Sou dorh mbuo hnamv taux ih muonz nyei houx-dauh se yiem Lomaa da'feix zaang 15 yiemc. Lomaa Sou da'feix zaang 15 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, mienh maiv ei jienv leiz-latc zoux, Tin-Hungh ziouc nouz haic mienh. Mv baac haaix norm dorngx maiv maaih leiz-latc, yiem wuov maiv haih baamz leiz-latc. Hnangv nor, ndau wuov nyei leiz-latc, Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo baamh mienh yiem Loz-Ging Sou camv gau, gengh camv haic. Weic haaix diuc? Weic zaangv mbuo maaih yietv maaih nyeic nyei ziangh mbuo nyei maengc. Se gorngv meih ganh nduqc dauh lov, yie ganh nduqc dauh lov yiem nor, mbuo mv qiemx zuqc leiz, weic zuqc yie mv haih zoux dorngc ganh dauh, ganh dauh yaac mv haih zoux dorngc yie, weic zuqc mbuo nduqc laanh mienh hnangv. Mv baac se gorngv mbuo maaih i laanh gu'nguaaic maengx nor, oix zuqc bieqc hnyouv deix dongh wuov meih oix nyei, yie oix nyei, meih zipv duqv, yie zipv duqv nyei. Naaic mbuo zuqc maaih nyungc baav daaih dingc bun meih caux yie horpc doic. Maaih hnamv dorngx mv horpc nor, mbuo hnangv nor bun jaiv. Mv baac ih zanc lungh ndiev camv gau, mbuo baamh mienh hnangv nziu muotc nor camv gau. Liuz qiemx zuqc leiz-latc, qiemx zuqc ndau wuov nyei leiz-latc dorh mbuo, bun mbuo maaih yietc nyeic. Hnangv naaic Ging-Sou cingx daaih biux mengh bun mbuo mangc taux leiz-latc nyei jauv longc jienv. Liuz aeqv, mbuo baamh mienh ih jaax hnoi yaac longc jienv aqv, cingx daaih maaih waac-naaic camv. Naaiv ndau wuov nyei dorh mbuo mangc taux Ging-Sou naaiv Lomaa da'feix zaang 15 yiemc jangx mbuo kov hoqc doqc liuz naaiv. Mbuo aengx daaih mangc gaax Ging-Sou gorngv nyei waac-nyouz. Haaix norm dorngx maiv maaih leiz-latc gunv jienv, wuov norm dorngx maiv zuqc ei jienv zoux. Nyungc zeiv ndau wuov bun yie hnamv taux hnangv mbuo yiem mbong zaangc nyei mienh, yiem gemh zuang nyei mienh, yiem mbong zaangc nyei mienh. Zinh ndaangc mbuo kouv hoqc jiez gorn mbuo nyei ziangh maengc nyei ziangh hoc, hungh jaa mv maaih leiz hatc mbuo. Liuz sueih mbuo goix gemh dauh, mbuo goix gemh dauh, yie buatc mbuo mienh gengh henv gau faix nyei, mv baac ndiangx ziex hlorpv, ndiangx gemh dauh hoz gau bun mbuo yiem hnyangx baav nor, mbuo goix njang nzengc, biuv njang nzengc, buov njang nzengc. Liuz aeqv, mbuo njiec ndoqv, oix zorqv mbiauz naaic yaac ndau wuov hungh jaa mv gaengh bun leiz mbuo, liuz mbuo oix hnangv haaix nor zorqv yaac zorqv, dorh ndau wuov ga'naaiv mingh doqc yaac duqv, dorh ndau ga'naaiv mbeux mingh zoi njiec bun ninh ndau wuov nyei daanc mbiauz mong longh nzengc, ndoqv nyei ga'naaiv mong longh nzengc, yaac sueih mbuo nyanc zutc nzengc, yaac sueih mbuo buonv orv faaux gemh njiec ndoqv, zoux haaix nyungc yaac mv gaengh maaih leiz-latc gunv nyei ziangh hoc, mbuo daaih ei naaic zoux. Mv baac nqa'haav hungh jaa buatc mbuo hnangv nor zoux camv jienv mingh nor, zoux Tin-Hungh mbenc daaih, Tin-Hungh zeix daaih nyei ndau-touv waaic jienv mingh, zoux bun gemh dauh ziex nyungc waaic jienv mingh. Zien hnoi nor mbuo mv maaih ndiangx longc gomv biauv, maiv haih, ndau wuov maaih ziex nyungc maiv haih zoux aqv. Hungh jaa oix zuqc njiec leiz, njiec lingc daaih hatc jienv. Wuov norm dorngx duqv leiz duqv lingc liuz nor, mienh camv baeqc fingx oix zuqc ei jienv wuov zoux. Hnangv norm dorngx mv gaengh duqv maaih leiz, mv gaengh duqv dingc leiz bun nor, yiem wuov nyei mienh mv zuqc ei jienv wuov zoux. Hnangv naaic Ging-Sou cingx daaih mbuox mbuo Giduc mienh, yiem naaiv Lomaa 4 zaang 15 yiemc, haaix norm dorngx maaih leiz-latc gunv jienv, wuov norm dorngx nyei mienh oix zuqc zoux ei. Se gorngv mienh maiv zoux ei nor, Tin-Hungh gengh nouz haic. Tin-Hungh gengh maiv a'hneiv, maiv ei leiz, maiv gan leiz, maiv muangx leiz, doix-dekc leiz nyei mienh. Aengx mbuo buatc gorngv yiem jiu-baang gu'nyuoz, ndau wuov nyei maaih ziex nyungc longc jienv haic nyei gong. Leiz-latc haih benx cuotv yiem ziex norm dorngx. Leiz-latc gorngv taux mbuo ih jaax hnoi yiem lungh ndiev, leiz-latc maaih longc jienv haic nyei jauv yiem buoqc zaangc. Buoqc zaangc maaih leiz jienv haic. Buoqc zaangc yiem norm-norm nyungc-nyungc mbuo yiem lungh ndiev maaih cin lengh nyungc buoqc zaangc nyei jauv. Nyungc-nyungc buoqc zaangc nyei jauv maaih ganh dingc daaih nyei leiz jienv haic bun gan ndau wuov buoqc zaangc nyei jauv nyei mienh fai bun naaic guanh mienh, bun naaic deix mienh. Mbuo jangx mangc gaax, zinh ndaangc mbuo zaangc mienv nyei ziangh hoc, buoqc zaangc nyei jauv zungv maaih leiz gunv jienv mbuo nyei. Hnyangx-dong ndau wuov ninh mbuo heuc mbuo zuqc gec wuov nyungc, gec wuov nyungc, gec wuov nyungc, mv dungx zoux wuov nyungc, mv dungx muoqv wuov nyungc, mv dungx muoqv wuov nyungc. Mv nyungc mienv hnangv nor simv oix zuqc ei jienv naaiv zoux, maiv haih zoux ganh nyungc, maiv haih zoux lengh, maiv haih zoux lengh, maiv haih zoux pien. Hnangv naaic buoqc zaangc mbuo baamh mienh yiem seix zaangc ninh maaih yietc yiemc se buoqc zaangc nyei leiz. Buoqc zaangc nyei leiz naaiv longc jienv haic. Se gorngv mbuo zoux dorngc mbuo mv zoux ei nor, zinh ndaangc mbuo zaangc mienv nyei ziangh hoc gengh haih ndortv maengc siepv gau. Ndortv maengc, meih dorngc leiz nor meih zungv haih ndau wuov mienv haih zorqv mbuo nyei maengc, haih siou mbuo siepv gau. Hnangv naaic yietc nyungc yietc yiemc leiz se yiem buoqc zaangc, buoqc zaangc domh leiz. Gorngv muonc nyei jauv nor camv gau mbuo mv haih gorngv muonc, gorngv mv duqv aqv. Mv baac naaiv gorngv cou-cou nor, da'nyeic yiemc leiz se hungh jaa nyei leiz. Norm-norm guoqv zaangc hungh jaa maaih wuov norm guoqv zaangc hungh jaa nyei leiz gunv jienv dorh baeqc fingx, bun baeqc fingx mienh haih ei jienv hungh jaa nyei leiz, bun maaih taaih-baengh, bun maaih simv sic, simv la'nyauv nyei jauv, liuz aeqv, bun mbuo haih juangc jienv yiem. Hungh jaa yaac maaih hungh jaa nyei leiz, benx hlo haic nyei leiz. Cuotv liuz naaic, yiem norm-norm mungv norm-norm saengv, mbuo yaac maaih gorn, maaih gorn nyei ndau wuov leiz. Hnangv yie gorngv nor, gorn se meih yietc dauh i dauh hnangv mbuo mv haih benx cuotv gorn. Gorn naaic maaih camv-guanh, camv-guanh nyei zorpc jienv cingx daaih maaih norm gorn. Hnangv wuov mbuo maaih camv norm jiu-baang. Tov zuiz, yie caux zeiz butv hlaax mv gaengh nangc ndau wuov nzengc ndau haaix. Yietc laanh mienh, i laanh mienh maiv haih maaih jiu-baang. Jiu-baang naaic maaih camv norm hmuangv doic zorpc jienv juangc jienv liuz, mbuo cingx daaih maaih jiu-baang. Yiem jiu-baang maaih camv norm jiu-baang, mbuo cingx daaih liepc cuotv gorn. Hnangv nor mbuo aengx maaih gorn zaangc nyei leiz, dongh goux gunv taux bieqc gorn nyei mienh fai bieqc gorn nyei guanh. Cuotv liuz gorn zaangc nyei leiz mbuo aengx maaih aiv fai zoqc nyei leiz se jiu-baang. Mbuo maaih ndau wuov jiu-baang nyei leiz caux ziex norm gorn nyei leiz. Hnangv naaic ndongc haaix zoqc leiz-latc zungv benx cuotv yiem buoqc zaangc nyei jauv, yiem hungh jaa gunv baeqc fingx njiec, yiem jien-fouv gunv baeqc fingx njiec, yiem gorn zaangc. Mbuo hiuv duqv gorngv yiem mungv yiem saengv ziex norm dorngx zungv daaih yiem wuov maaih wuov nyei leiz. Liuz wuov jiu-baang fiuv-guanh naaiv mbuo yaac maaih mbuo nyei leiz. Naaiv joux waac, laengz zingh gorqv-kaeqv caux lai jang jiez gorn mbuo dorh daaih gorngv deix benx waac naaic juangc jienv ndau wuov mbenc hnyouv jatv deix. Haaix dauh haih tengx mienh jiex wuom nyei leiz? Naaiv benx yietc joux Aqc haic nyei waac naaic, aqc duqv dau. Haaix dauh dau mv joux waac yaac aqc duqv dau. Weic haaix diuc aqc duqv dau? Weic zuqc yiem ziex norm dorngx Ging-Sou maiv gorngv muonc. Jiex wuom nyei leiz se lengc jeiv nyei benx waac naaic bun taux mbuo sienx Tin-Hungh, gan Yesu nyei mienh. Mbuo gorngv taux Giduc mienh. Giduc mv joux waac se Giduc se Njoux Ziouv Yesu. Giduc mienh se benx muangx Yesu njaaux, muangx Yesu hatc liuz aeqv, gan nzipc Yesu nyei zaux-mbiec nyei mienh. Mbuo cingx daaih gorngv Giduc mienh fai Yesu mienh. Maaih ziex norm dorngx Ging-Sou mv duqv gorngv muonc mbuox mbuo. Liuz aeqv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, sienx daaih mbuo koqv jiez gorn mv gaengh haih hnamv ndo, mv gaengh haih corngh ndo nor, mv deix jauv mv qiemx zuqc naaic lorqc. Zinh ndaangc hnoi maiv maaih dauh naaic mv deix jauv. Mienh dorh duqv mbuo zoux duqv mbu'ziex, mbuo daaih ei jienv wuov zoux hnangv, mv zuqc naaic, mv maaih dorngx naaic, yaac maiv haih hnamv taux waac naaic. Liuz nor, ih jaax hnoi mbuo hoqc hiuv nyei jauv camv jienv camv jienv camv jienv mingh, mbuo buangh nyei jauv camv jienv camv jienv camv jienv mingh. Liuz aeqv, ndo wuov nyei ziouc maaih camv nyungc waac naaic cuotv aqv, camv nyungc ndo wuov oix hiuv nyei jauv cuotv aqv. Gauh camv zenx daaih cuotv yiem mbuo Giduc mienh mbu'ndongx hnangv. Liuz Ging-Sou mv duqv porv mengh nyei waac zoux bun mbuo aqc duqv gorngv dingc. Weic mbuo aqc duqv gorngv dingc liuz nor, zoux bun mienh haih doqc liuz aeqv, ninh mbuo haih faan mingh wuov bung, haih cai mingh wuov bung, haih longc mingh wuov bung, haih longc mingh ziex bung nyei. Jiex, yie dorh mbuo daaih mangc taux mv joux waac. Jiex wuom nyei leiz naaiv maiv duqv gorngv taux yiem Loz-Ging-Sou. Yiem Loz-Ging-Sou ndo wuov mbuo buatc kungx gorngv taux jiex gaatv nyei leiz. Jiex gaatv nyei leiz. Mbuo yaac mv haih maaih ziangh hoc gorngv muonc taux jiex gaatv nyei leiz yiem naaiv aqv, weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc oix zuqc ndo wuov caangv jienv longc gorngv taux norm houx-dauh hnangv. Bieqc Siang-Ging-Sou, ndo wuov jiex wuom nyei leiz caux nyungc zeiv cingx daaih duqv biux mengh bun jiu-baang caux biux mengh bun sienx Yesu nyei mienh. Mbuo jiez gorn buatc yiem naaiv Siang-Ging-Sou daaih. Mbuo mangc taux Yesu ganh. Yesu ganh ninh yaac maiv duqv tengx haaix dauh jiex wuom nyei leiz. Jiex wuom nyei leiz nyei jauv se benx sai-gorx mbuo zoux nyei gong. Benx sai-gorx mbuo zoux nyei gong. Yesu yaac maiv tengx ninh ganh jiex wuom nyei leiz. Yesu yaac bangc ndo wuov sai-gorx, Yo^han sai-gorx tengx ninh jiex wuom nyei leiz. Yietc zungv jiex wuom nyei leiz se kungx benx cuotv bun taux hiuv Ging-Sou, bieqc hnyouv Ging-Sou, ei Ging-Sou caux muangx Ging-Sou nyei mienh hnangv. Maiv haih bun taux maiv bieqc hnyouv Ging-Sou, maiv hiuv Ging-Sou, maiv ei Ging-Sou nyei leiz nyei mienh zoux. Mv zeiz hnangv naaic. Mbuo corc hiuv duqv nyei, maaih mienh sienx Tin-Hungh daaih corc maiv kangv oix jiex wuom nyei leiz, weic zuqc maaih mienh mv bieqc hnyouv, maaih deix bieqc hnyouv nyei mv baac ninh mbuo maiv haih, maiv kangv guangc ninh mbuo nyei loz-maengc. Weic zuqc jiex wuom nyei leiz naaiv maaih yietc nyeic jienv haic, yaac maiv ziangh hoc porv mengh yiem naaiv. Mv baac mbuo ih jaax hnoi corc maaih nyei, maaih mienh sienx Tin-Hungh 20, 30, 40, 50 hnyangx corc maiv gaengh jiex wuom nyei leiz. Hnangv nor, weic ninh mbuo maiv bieqc hnyouv fai maiv kangv zoux ei nyei, ndo wuov Ging-Sou njaaux nyei caux bun nyei yietc nyeic fai nyungc zeiv yaac maaih nyei. Dongh wuov ei jienv gan jienv zoux nyei yaac maaih camv gau. Hnangv naaic mv gunv ndo wuov Ging-Sou, mienh muoz-doic, maiv gunv Ging-Sou maiv duqv porv mengh muonc taux haaix dauh fai haaix yiemc mienh fai haaix nyungc mienh ndo wuov nyei haih zoux mv deix gong. Tin-Hungh bun mbuo maaih lingc, Tin-Hungh bun mbuo Giduc mienh lengc jeiv nyei jiu-baang maaih lingc camv haic. Taux naaiv i nyungc domh lingc, yie dorh mbuo mangc taux i nyungc domh lingc dongh wuov Tin-Hungh paaiv njiec juix njiec bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh fai benx mbuo benx jiu-baang nyei mienh. Naaiv se yiem Da'yietv Ko^lin^to 6 zaang 2 taux 3 yiemc. Yie mangc mv deix Ging-Sou zoux bun yie, naaiv gengh ndo wuov Tin-Hungh fungc ndongc naaiv taaih mbuo baamh mienh, zuiz-mienh. Mbuo gengh waaic gau, mbuo gengh mv puix Tin-Hungh yietc deix. Mv baac sienx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh fioux mbuo nzengc yiem la'hlopv cuotv daaih, yiem hmuangx cuotv bieqc njang daaih. Tin-Hungh taaih gau mbuo. Tin-Hungh siangx gorngv mbuox mbuo gorngv Tin-Hungh oix bun lingc mbuo camv gau, bun mbuo maaih domh lingc. Da'yietv se maaih lingc fai maaih leiz siemv baamh mienh. Siemv baamh mienh. Siemv baamh mienh naaiv liemh jienv sienx caux maiv sienx nyei mienh. Da'faanh cuotv seix yiem mv norm baamh gen benx baamh mienh, benx zuiz-mienh nyei mienh, dauh dauh mbuo haih maaih leiz maaih lingc siemv ninh mbuo, siemv ninh mbuo yiem ninh mbuo zoux nyei jauv zuqc fai dorngc, zien fai jaav, longx fai ciouv. Mv deix naaiv Tin-Hungh bun mbuo Giduc mienh haih samx duqv cuotv. Zinh ndaangc mbuo zaangc mienv nyei ziangh hoc mbuo nyei m'zing ndo wuov mbuov mi'aqv, mbuo mv haih buatc mv deix jauv longx caux ciouv, zien caux jaav, zuqc caux dorngc naaiv mbuo mv haih samx cuotv. Liuz wuov Tin-Hungh fingx mbuo daaih liuz bun mbuo ziouc haih samx duqv cuotv daaih, mbuo ziouc haih dingc, mbuo ziouc haih siemv aqv. Ih jaax hnoi mbuo sienx Tin-Hungh daaih, haaix nyungc wuov mbuo horpc zuqc simv, mbuo ziouc simv mi'aqv. Haaix dauh mbuo horpc zuqc simv, mbuo ziouc simv mi'aqv. Mv zeiz ndo wuov benx yietc guanh dungz ndo wuov nyei wuom-baamc yiem haaix hungx jienv ndo wuov nyei wuom-baamc ndorngh mingh guoqv hnangv. Mv zeiz hnangv naaic. Tin-Hungh fingx mbuo daaih liuz maaih ziex nyungc mbuo zieqv duqv liuz mbuo ziouc ndo wuov nqemh, mbuo ziouc ndo wuov simv aqv. Da'nyeic, Tin-Hungh bun lingc bun leiz mbuo Giduc mienh caux jiu-baang mienh maaih lingc maaih leiz siemv fin-mienh. Da'yietv siemv baamh mienh, zuiz-mienh. Da'nyeic siemv fin-mienh. Yie mangc liuz mv deix Ging-Sou gengh haiz ndo wuov nyaiv haic. Nyaiv gau weic zuqc mbuo ndaam mengh benx sienx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh bun lingc bun leiz mbuo hlo gau, mv baac mbuo liemh mv zieqv. Liuz aeqv, mbuo bungx ndortv. Mbuo nyei ziangh maengc ndongc haaix jaaix, Tin-Hungh funx mbuo ndongc haaix jaaix naaic, mbuo bungx ndortv norm jaax-zinh. Yie mv zeiz la'guaih gorngv taux mv deix i kang jauv. Naaiv yiem benx Ging-Sou nyei waac hnangv, yie dorh mbuo daaih doqc mangc. Da'yietv Ko^lin^to 6 zaang 2 taux 3. Meih mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh oix siemv baamh gen fai? Siemv baamh gen naaiv baamh mienh aqv. Baamh gen naaiv liemh jienv saeng-kuv hieh zoih nyungc-nyungc Tin-Hungh zeix daaih mbuo haih siemv nzengc. Hnangv naaic mbuo baamh mienh faix gau, mv baac mbuo haih mingh hatc duqv nda'maauh, hatc duqv zaangx njiec, nda'maauh zaangx jiepv gauh hlo mbuo, gauh henv mbuo ziex baeqv gouv, yaac muangx mbuo gunv, muangx mbuo dingc, muangx mbuo hatc ninh. Yie mingh Taiv deic mingh mangc ndongc mbuo dorh zaangx mingh sai liangx. Yietc dauh janx faix gau geh jienv zaangx nyei jaang diqv dien gaih hnangv, mv baac ninh nanv norm mba'borng, nanv zung nzuqc fai nanv norm ga'naaiv nyorqv ndau wuov nyei, zaangx maiv muangx ninh ndau wuov mv ei ninh nor, ninh daaih zorqv naaic nzuqc ndau wuov nyei mborqv zaangx nyei nqorngv, nqauz zaangx nyei nqorngv, piqv zaangx nyei nqorngv, zorqv ga'naaiv nyorqv zaangx nyei nqorngv, zaangx hlo gau mv baac oix zuqc muangx yietc dauh ga'naaiv nyei nyai nor hnangv yietc norm nziouv nor geh jienv ninh nyei jaang hnangv. Mbuo naaiv mbuo mangc Ging-Sou gorngv, meih mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh oix siemv baamh gen fai? Jiex mingh aengx borqv jienv, wuov nyungc se gorngv meih mbuo oix zuqc siemv baamh gen, fai fiuv sic meih mbuo maiv haih siemv fai? 3 yiemc, meih mbuo maiv hiuv duqv yie mbuo oix zuqc siemv fin-mienh fai? Hnangv naaic mbuo yietc zei oix zuqc haih siemv seix zaangc nyei sic. Naaiv Tin-Hungh zungv bun lingc mbuo baamh mienh haih siemv baamh gen, siemv baamh mienh. Da'nyeic bun mbuo maaih lingc siangx haih siemv duqv fin-mienh. Gorngv taux fin-mienh naaiv ninh maaih camv yiemc nyei Ging-Sou nyei waac. Mbuo dorh mingh mangc ndo nyei nor ninh maaih camv yiemc, mangc Gikc waac, mangc Hipv^lu waac, mangc camv nyungc waac. Fin-mienh se maaih ndau wuov nyei, se gorngv taux fin-mienh mv joux waac ninh maaih ziex yiemc ziex nzangh nyei. Fin-mienh nyei gong naaic mv fih hnangv. Maaih deix fin-mienh Tin-Hungh mbenc daaih lengc jeiv nyei buoqc zaangc Tin-Hungh. Maaih deix fin-mienh benx ninh nyei douc fienx douc waac mienh, Tin-Hungh longc ninh mbuo paaiv ninh mbuo mingh douc fienx mingh douc waac. Maaih deix fin-mienh Tin-Hungh paaiv ninh mbuo mingh beu goux beu torngv ninh nyei naamh nyouz hnangv meih caux yie. Maaih ziex nzunc mbuo buangh zuqc daic maengc nyei sic aqv, Tin-Hungh bun fin-mienh siepv-siepv nyei gaanv jienv daaih njoux mbuo, cie mbienv fai buangh zuqc haaix nyungc ndongc haaix hienv nyei sic, fin-mienh dorh buoz mingh torngv jienv, mingh dangv jienv mbuo, njoux mbuo baamh mienh, njoux Tin-Hungh nyei baeqc fing, yietc hnoi njoux ziex baeqv dauh, mv baac mbuo mv zieqv, mbuo mv hiuv naaic. Fin-mienh aengx maaih yietc yiemc se benx mienv, benx Saadaan. Weic zuqc mienv, Saadaan naaic benx fin-mienh, Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih, weic ninh mbuo baamz zuiz yiem tin-dorngh liuz, Tin-Hungh zunc ninh mbuo cuotv tin-dorngh njiec baamh gen. Ninh mbuo benx yiem tin-dorngh ndortv njiec nyei fin-mienh. Mv baac weic ninh mbuo ciouv, weic ninh mbuo waaic, weic ninh mbuo doqc haic liuz, cingx daaih maaih mbuox heuc mienv, Saadaan. Mienv mv joux waac naaiv benx mbuo mienh nyei waac gorngv mienv maaih eix leiz se hmien mapv maengh mapv hmuangx, maiv njang, maiv a'hneiv yietc deix. Ninh mbuo weic zuqc gengh maiv dorngx a'hneiv lorqc. Tin-Hungh zunc ninh mbuo cuotv njien-youh orn-lorqc nyei dorngx daaih naaic, ninh mbuo daaih hmien mapv maengh mapv hmuangx nyei aqv. Mbuo daaih maiv lamh heuc ninh mbuo, daaih gorngv benx ninh mbuo naaic benx mienv, hmien mapv maengh mapv hmuangx nyei, mienv tin mienv deic nyei. Hnangv naaic mbuo gorngv taux fin-mienh zungv maaih ziex yiemc nyei fin-mienh. Yie dorh mbuo daaih mangc taux naaiv yiemc Ging-Sou se weic oix bun mbuo Giduc mienh zieqv duqv gorngv Tin-Hungh bun lingc bun leiz mbuo camv haic. Bun lingc bun leiz Giduc mienh camv gau. Liuz aeqv, mbuo zuqc haih longc duqv horpc, mv dungx bungx ndortv Tin-Hungh bun daaih nyei lingc fai Tin-Hungh bun daaih nyei leiz. Yiem naaiv mbuo buatc ndau wuov nyei Tin-Hungh nyei waac bun mbuo gengh maaih mv zeiz ndau wuov baamh mienh bun nyei lingc. Baamh mienh bun nyei lingc corc zeiz zoqc nyei. Yiem norm-norm deic-bung, mv gunv meih benx wuov norm deic-bung nyei hungh diex, mv gunv meih benx wuov norm deic-bung nyei domh bieiv, norm-norm deic-bung maaih wuov norm deic-bung nyei domh bieiv, mv gunv meih benx hungh diex hungh maac, mv baac maiv maaih haaix dauh Tin-Hungh bun lingc siemv fin-mienh. Maiv maaih. Meih mbuo, mbuo wuov deix mienh deix janx haih siemv baeqc fingx, lungh ndiev mienh zoux nyei sic horpc fai mv horpc hnangv, corc maiv duqv leiz siemv fin-mienh. Mv baac mbuo Giduc mienh mv daan maaih leiz siemv baamh gen, aengx maaih leiz siemv fin-mienh caux jienv. Hnangv nor mbuo corc maaih lingc maaih leiz gauh camv jiex norm-norm deic-bung nyei guoqv zaangc hungh jaa. Mbuo aengx hiuv duqv gorngv norm-norm laangz, norm-norm mungv, norm-norm saengv, norm-norm deic-bung zungv maaih dingc daaih, dingc ziangx nyei leiz bun wuov norm deic-bung nyei mienh. Liuz gorngv mbuo aengx mangc gauh faix njiec norm-norm horqc dorngh, norm-norm gorn zaangc, gong-gorn horqc dorngh yaac maaih horqc dorngh nyei leiz bun horqc saeng, gong-ziouv yaac maaih gong-ziouv nyei leiz bun ndau wuov nyei gong-mienh. Norm-norm gorn maaih gorn nyei leiz dingc daaih bun bieqc gorn nyei mienh juangc jienv longc. Liuz aeqv, jiu-baang yaac maaih jiu-baang nyei leiz mbenc daaih bun wuov guanh mienh. Jiu-baang naaiv se maaih leiz gorngv taux gorngv yietc guanh mienh juangc sienx fim, juangc hnyouv, juangc ndau wuov gorn nyei leiz fai jiu-baang nyei leiz. Benx ndau wuov nyei yietc guanh hnamv Tin-Hungh nyei mienh, benx ndau wuov Yesu nyei sin. Yesu benx jiu-baang nyei m'nqorngv, gorn maaih norm eix leiz. Hnangv naaic se gorngv mbuo benx Yesu nyei sin, sin oix zuqc muangx m'nqorngv gunv. Yesu benx jiu-baang nyei m'nqorngv liuz, oix zuqc muangx ndau wuov m'nqorngv gunv njiec mbuo nyei sin zaangc. Gorn zaangc se dingc daaih weic bun bieqc gorn nyei mienh. Hnangv naaic yie dorh mbuo daaih mangc, mbuo Giduc mienh ndongc haaix zoqc maaih naaiv biei nyungc fai biei yiemc leiz gunv jienv mbuo. Hnangv jangx yie jiez gorn gorngv wuov, da'yietv se Ging-Sou nyei leiz. Ging-Sou nyei leiz mbuo haih mangc yiem Yo^han 14 zaang 15 mingh taux 31. Da'nyeic, hungh jaa nyei leiz, Lomaa Sou 13 zaang 1 caux 2 yiemc. Da'faam, mbuo maaih jiu-baang nyei leiz. Jiu-baang nyei leiz mbenc daaih bun wuov norm jiu-baang nyei mienh. Hnangv haaix nor maaih yietv maaih nyeic nyei buoqc zaangc Tin-Hungh, hnangv haaix nor maaih yietv maaih nyeic nyei fu-sux Tin-Hungh, hnangv haaix nor maaih yietv maaih nyeic nyei dorh mienh hiuv Ging-Sou, ndau wuov nyei mbenc ninh mbuo nyei siang-sienx nyei maengc fai weih loz-sienx nyei maengc, hnangv haaix nor yiem horpc yiem puix Tin-Hungh ginv daaih heuc daaih nyei baeqc fingx. Da'feix se gorn zaangc nyei leiz. Ih jaax hnoi mbuo maaih camv norm jiu-baang gapv jienv liuz mbuo maaih gorn, liepc duqv gorn zaangc nyei leiz. Hnangv nor mbuo Giduc mienh ndongc haaix zoqc mbuo maaih naaiv deix biei yiemc leiz mbuo zuqc zoux ei. Ging-Sou maiv haih tiuv, maiv haih goiv, maiv haih jaa, maiv haih tipv bieqc, oix zuqc doqc hiuv bieqc hnyouv liuz, ei jienv zoux nduqc diuc hnangv. Hungh jaa nyei leiz, ndo wuov nyei maaih ziex nyungc leiz haih tiuv nyei. Ninh mbuo jaa bieqc, tim bieqc, yiem deix mienh maanh camv, maaih sic camv, hungh jaa naaic ninh mbuo aengx benx leiz, benx leiz zorc leiz, zorc leiz maaih deix goiv leiz daaih ndo wuov nyei, ei baeqc fingx mienh qiemx zuqc fai ei ninh mbuo buatc horpc nyei jauv. Ndo wuov nyei jiu-baang yaac fih hnangv nyei. Jiu-baang yaac maaih ndo wuov nyei 5 hnyangx, maaih deix ninh mbuo zorc nzunc tiuv nzunc leiz, 10 hnyangx zorc tiuv leiz, zoux daaih bun maaih yietv maaih nyeic nyei bun wuov norm jiu-baang nyei mienh. Liuz aeqv, gorn zaangc yaac fih hnangv nyei. Gorn zaangc nyei leiz maaih deix mbuo benx duqv ba'laqc camv haic, ba'laqc muonc haic, longc mv zuqc, dengv duqv, mv maaih qaqv mv maaih lingc mingh hatc mingh gunv duqv m'deix leiz, m'deix leiz yaac oix zuqc zorqv cuotv, m'deix leiz yaac oix zuqc zorc horpc. Hnangv naaic mbuo ndongc haaix zoqc mbuo Giduc mienh maaih naaiv biei yiemc leiz dongh mbuo zuqc zoux ei, oix zuqc bieqc hnyouv. Jiu-baang caux gorn zaangc nyei leiz duqv fiev njiec bun mbuo yiem Matv^taai Ging-Sou 16 zaang, Matv^taai Ging-Sou 18 zaang, caux Yo^han 20 zaang. Mv deix naaiv yie mv maaih qangx dorh mbuo haih mingh doqc mangc nzengc yietc zungv. Gorngv mienh muoz-doic maaih qangx meih mbuo ganh koi doqc mangc, mangc dorng mingh doqc dorng Matv^taai 16 zaang, Matv^taai 18 zaang, caux Yo^han 20 zaang. Mv baac yie dorh mbuo daaih lengc jeiv nyei mangc i ziex yiemc, biei yiemc hnangv lorqc. Yie dorh mbuo daaih lengc jeiv nyei mangc taux i ziex yiemc. Gaax Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuox mbuo. Liuz setv mueiz daaih mbuo haih hungh hec nyei dau taux mv joux waac gorngv haaix dauh bun mbuo maaih leiz tengx mienh jiex wuom nyei leiz. Matv^taai Sou 18 zaang 18 yiemc mbuox mbuo taux gorn zaangc nyei leiz caux jiu-baang nyei leiz. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv, yie mbuox zien meih mbuo, meih mbuo yiem baamh gen ndoh haaix nyungc, yiem wuov tin-dorngh wuov nyungc yaac zuqc ndoh aqv. Meih mbuo yiem baamh gen bungx nqoi haaix nyungc, yiem wuov tin-dorngh yaac bungx nqoi wuov nyungc aqv. Mbuo mangc gaax, Tin-Hungh bun leiz bun lingc mbuo Giduc mienh, lengc jeiv nyei jiu-baang mienh. Se gorngv jiu-baang mienh dingc leiz, dingc haaix nyungc leiz daaih bun jiu-baang nyei mienh longc, yiem wuov tin-dorngh Tin-Hungh yaac zipv wuov nyungc leiz. Se gorngv mbuo jiu-baang gapv zunv daaih mbuo bungx nqoi haaix nyungc leiz, yiem tin-dorngh Tin-Hungh ziouc bungx nqoi wuov nyungc. Naaiv benx hlo haic nyei, dongh wuov Tin-Hungh nqoi nzuih nyei waac, benx hlo benx jienv haic nyei nqoi nzuih waac. Liuz aeqv, bun mbuo zipv daaih mbuo oix zuqc ei jienv maaih yietc nyeic nyei longc duqv horpc, liuz ziouc bun Tin-Hungh duqv zipv taaih. Mbuo benx gorn zaangc, benx jiu-baang maaih nyei leiz naaic, benx sung nyei maaih yietv maaih nyeic maaih Ging-Sou dengv jienv nyei leiz nor, mbuo ndoh haaix nyungc yiem baamh gen tin-dorngh yaac ndoh wuov nyungc aqv. Mbuo bungx nqoi haaix nyungc yiem baamh gen tin-dorngh yaac bungx nqoi wuov nyungc. Hnangv naaic jiu-baang maaih leiz hlo gau, jiu-baang maaih lingc hlo gau yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Weic hnangv nor yiem wuov bieqc wuov norm gorn, bieqc wuov norm jiu-baang nyei mienh naaic, hiuv duqv Ging-Sou liuz aeqv, mv zuqc nzaeng, maiv zuqc nzaeng, maiv zuqc dorh dongh maaih ziex nyungc mbuo mv bieqc hnyouv nyei jauv wuov dorh daaih nzaeng benx sic. Maiv zuqc hnangv naaic zoux, weic zuqc jiu-baang maaih leiz dorh jiu-baang nyei mienh mi'aqv. Gorn maaih leiz dorh gorn nyei mienh mi'aqv. Yiem tin-dorngh Tin-Hungh yaac zipv wuov nyungc se gorngv mbuo juangc jienv dongh diuc hnyouv liepc daaih. Matv^taai Sou 18 zaang 19 taux 20 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, Yie aengx mbuox meih mbuo, se gorngv meih mbuo yiem naaiv baamh gen maaih i laanh dongh diuc hnyouv gapv eix daux gaux tov haaix nyungc, yie nyei tin-dorngh Diex zungv weic meih mbuo zoux ziangx nzengc. 20, weic zuqc maiv gunv yiem haaix norm dorngx mbuo, maiv gunv yiem haaix norm dorngx maaih i buo laanh mienh dengv yie nyei mbuox gapv zunv, yie ziouc yiem ninh mbuo mbu'ndongx. Naaiv aengx dorh mbuo daaih aengx hnamv gauh, aengx gauh ndo deix. Mv zeiz kungx gorngv taux ndo wuov daux gaux zorc baengc fai daux gaux jouh Tin-Hungh nyei qaqv, jouh Tin-Hungh nyei za'eix hnangv. Da'faanh mbuo gapv doic tov haaix nyungc, Mbuo haih tov Tin-Hungh tengx, fai mbuo gapv doic mbenc mbenc leiz, jiu-baang mienh mbenc leiz naaic mv zeiz yietc dauh i dauh ganh haih zoux. Maaih jiu-baang ziex sic mienh camv dauh nyei juangc jienv hnamv, juangc jienv daux gaux, juangc jienv cuotv za'eix, zorqv Ging-Sou nyei gorn-ndoqv daaih mbaih mangc, tengx mbuo dorh daaih liepc. Hnangv naaic mbuo mbenc leiz, mbuo liepc leiz nyei ziangh hoc ndongc haaix zoqc zungv maaih i dauh gu'nguaaic maengx. Aeqv, da'faanh mbuo maaih ndo wuov i buo laanh gu'nguaaic maengx, mbuo juangc jienv tov haaix nyungc, Yesu gorngv, Yie nyei tin-dorngh Diex zungv weic meih mbuo zoux ziangx. Mv daan naaic hnangv, taux maaih i buo laanh mienh dengv Yesu nyei mbuox gapv zunv, mbuo jiu-baang ziex sic mienh mbenc leiz ndo wuov caangh laangh sic nyei mienh, ndongc haaix zungv maaih i buo dauh gu'nguaaic maengx, mbuo yiem haaix nor, yie ziouc yiem ninh mbuo mbu'ndongx. Hnangv naaic Yesu yaac oix yiem mbuo mbu'ndongx, Tin-Hungh oix yiem jienv mbuo mbu'ndongx, dorh jiu-baang ziex sic mienh, dorh jiu-baang nyei fin-saeng caux ziex yiemc ziex yiemc gong mienh yiem mbuo nyei mbu'ndongx, tengx mbuo hnamv duqv cuotv, tengx mbuo mbenc deix leiz, mbenc deix yietc nyeic. Tin-Hungh oix dorh jauv mbuo. Weic hnangv nor cingx daaih Ging-Sou bun lingc bun qaqv jiu-baang camv. Maiv gunv mbuo yiem haaix, Ging-Sou gorngv maiv gunv mbuo yiem haaix, meih haih benx yiem, mbuo haih yiem biauv fai yiem gorqv-zeic nyei biauv caangh laangh taux mv deix gong liuz benx cuotv daaih nyei leiz fai, maiv longc jienv, yiem leiz-baaix dorngh fai, yiem ndeic fai, yiem paaiv sic dorngh fai, yiem ndo wuov nyei ndie-dorngh fai, meih haih yiem jienv wuov ndiev loh, mbuo haih bieqc jienv loh. Da'faanh maaih i buo dauh gapv zunv yiem haaix, tov Tin-Hungh, jouh Tin-Hungh haaix nyungc, Tin-Hungh zungv oix caux mbuo yiem wuov mbuo nyei mbu'ndongx. Hnangv naaic mbuo bieqc hnyouv gorngv Tin-Hungh bun leiz bun lingc mbuo Giduc mienh camv haic. Yiem caangh laangh sic nyei ziangh hoc, yiem mbenc sic nyei ziangh hoc, zungv mv zeiz maaih yietc dauh i dauh ganh hnangv. Zungv maaih camv dauh nyei. Mbuo haih baeng wuov bung nyei mienh muoz, baeng wuov bung nyei mienh muoz, jiu-baang ziex dauh ziex dauh daaih gapv zunv. Mbuo gapv zunv ziangh hoc mbenc sic caangh laangh sic nyei ziangh hoc, mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh yiem mbuo nyei mbu'ndongx dorh mbuo, tengx mbuo maaih cong-mengh, haih hnamv duqv horpc, haih bun jaiv duqv horpc, haih bun paaiv duqv horpc. Ging-Sou gorngv da'faanh mbuo maaih i buo laanh yiem haaix, dongh diuc hnyouv juangc diuc eix, mv nzaeng, mv maaih fih nzaeng liuz nor, Tin-Hungh oix yiem mbuo mbu'ndongx dorh jauv mbuo. Matv^taai Sou 16 zaang 19 yiemc yaac fih hnangv nyei dengv taux naaiv. Ging-Sou gorngv, Yie oix jiu tong, yie oix jiu Tin-Hungh nyei guoqv nyei forv-zeih bun meih. Yesu gorngv nyei waac, mv zeiz hungh hec, gengh maiv yietc nyeic haic, hniev haic. Yie oix jiu Tin-Hungh nyei guoqv nyei forv-zeih bun meih. Meih yiem naaiv lungh ndiev ndoh haaix nyungc, yiem wuov tin-dorngh wuov nyungc yaac zuqc ndoh aqv. Meih yiem naaiv lungh ndiev bungx nqoi haaix nyungc, bungx haaix nyungc, yiem wuov tin-dorngh ziouc duqv wuov nyungc bungx aqv. Yiem tin-dorngh ziouc bungx wuov nyungc aqv. Matv^taai yaac mbuox mbuo ziex norm ziex norm nyei dorngx, gorngv taux mv joux waac ndoh caux bungx naaiv. Yie dorh mbuo daaih mangc ndau wuov zaah deix taux mv deix i joux waac. Gikc waac gorngv taux ndoh. Ndoh mv joux waac se maaih eix leiz hnangv ndau wuov nyei hatc jienv, fai laanh jienv, fai donv jienv maiv bun zoux. Ndoh jienv naaic se maaih leiz hatc jienv, laanh jienv, donv jienv, maiv bun zoux, maiv horpc zuqc zoux, zoux maiv duqv. Aengx ndau wuov nyei gorngv taux bungx, gikc waac gorngv taux bungx nyei eix leiz. Bungx haaix nyungc? Se maaih eix leiz taux bungx nqoi, jaiv nqoi, dongh zuqc ndoh jienv, zuqc nyatv jienv, zuqc kaux jienv, zuqc forv jienv, zuqc wuonx jienv wuov. Mbuo za'naaic mingh ndau wuov nyei gorngv wuonx jienv, mbuo mingh koi nqoi gaengh. Maaih hlang maaih limc ndoh jienv, mbuo mingh ndau wuov maaih forv jienv, mbuo mingh koi nqoi forv daaih. Maaih hlang ndoh jienv, mbuo mingh jaiv nqoi hlang daaih. Za'naaic bun wuov nyungc fai bun wuov laanh mienh maaih leiz maaih lingc duqv bungx nqoi mi'aqv. Maiv zuqc wuonx jienv aqv, maiv zuqc ndoh jienv aqv. Ninh maaih eix leiz ndo haic. Gorngv mbuo mingh zaah mangc gikc waac caux Hipv^lu waac maaih deix eix leiz. Se gorngv jiu-baang ndoh haaix nyungc yiem tin-dorngh, Tin-Hungh yaac zipv wuov nyungc, Tin-Hungh yaac ndoh wuov nyungc. Se gorngv jiu-baang bungx haaix nyungc, yiem tin-dorngh wuov nyungc yaac duqv bungx nqoi mi'aqv. Weic hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv leiz nyei jauv maiv gunv maaih ziex nyungc mv duqv gorngv muonc, mv baac yiem jiu-baang dingc daaih nyei leiz, yiem gorn zaangc dingc daaih nyei leiz, Tin-Hungh zungv zipv. Wuov nyungc weic haaix diuc mbuo baamh mienh maiv zipv? Yo^han 20 zaang 23 yiemc, se gorngv meih mbuo guangc haaix dauh nyei zuiz, wuov dauh nyei zuiz ziouc duqv guangc liuz aqv. Se gorngv meih mbuo maiv guangc haaix dauh nyei zuiz, wuov dauh nyei zuiz ziouc maiv duqv guangc. Naaiv Tin-Hungh yaac bun leiz jiu-baang, bun leiz gorn zaangc, haih guangc mienh nyei zuiz, haih bungx nqoi mienh nyei zuiz. Hnangv nor, haaix dauh zoux dorngc jiu-baang nyei leiz, zoux dorngc gorn nyei leiz, baamz, baac baac baamz fai ca'bouc zoux dorngc gorn nyei leiz fai jiu-baang nyei leiz, gaanv jienv zoux horpc, gaanv jienv nyiemc zuiz, gaanv jienv caux jiu-baang zoux horpc, gaanv jienv caux gorn zoux horpc, horpc zuqc tov zuiz, tov zuiz aqv. Yie gengh ndo wuov nyei hnamv dorngc, yie gengh zoux dorngc mi'aqv. Ndo wuov nyei yie bieqc dorngc hnyouv mi'aqv, fai ei yie ganh nyei hnyouv, ei yie ganh nyei eix yie duqv zoux dorngc mi'aqv, weic yie maiv hiuv fai? Ndo wuov nyei weic yie mv bieqc hnyouv mv deix Ging-Sou nyei gorn-ndoqv fai? Weic zuqc gorn nyei leiz yie mv duqv daaih doqc mangc liuz yie mv hiuv fai? Fai yie hiuv nyei, yie ganh ndo maiv muangx waac, ei yie nyei hnyouv, ei nyei eix zoux, maiv longc jienv aqv, maiv zuqc dorh dorngx daaih jaiv sin. Gaanv jienv nyiemc mbuo zoux nyei zuiz, dorngc jiu-baang nyiemc bun jiu-baang, dorngc gorn nyei leiz nyiemc bun gorn. Liuz hnangv haaix nor? Da'faanh jiu-baang fai gorn buatc meih zoux nyei jauv horpc aqv, meih nyiemc nyei zuiz horpc aqv, ninh mbuo ziouc guangc meih nyei zuiz bun meih. Se gorngv ninh mbuo guangc meih nyei zuiz bun meih, yiem tin-dorngh meih nyei zuiz Tin-Hungh yaac guangc bun meih. Mv baac se gorngv meih ceux jienv mingh, doix-dekc jienv gorn mingh, doix-dekc jienv jiu-baang nyei leiz mingh, nzauh haic, nzauh haic weic zuqc Ging-Sou Yo^han 20 zaang 24 yiemc jienv gau bun mbuo hnangv nor gorngv, se gorngv meih mbuo guangc haaix dauh nyei zuiz, wuov dauh nyei zuiz ziouc duqv guangc liuz aqv. Mv baac se gorngv meih mbuo maiv guangc haaix dauh nyei zuiz, wuov dauh nyei zuiz ziouc maiv duqv guangc. Naaiv ninh maaih eix leiz maiv zeiz guen taux tov bieqc hnyouv oc. Tov bieqc hnyouv maiv zeiz guen taux ndo wuov nyei njoux en. Njoux en se meih duqv njoux bieqc tin-dorngh guoqv fai meih ndortv oix deic nyuoqc. Naaiv maiv gorngv taux naaic njoux en oc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh gorngv mbuo baac baac baamz jienv zuiz mingh, baac baac zoux la'nyauv jiu-baang, zoux jiu-baang se benx Yesu nyei sin. Meih mingh la'nyauv jiu-baang, meih la'nyauv Yesu nyei sin. Meih mingh la'nyauv gorn zaangc, meih mingh la'nyauv Yesu nyei gong. Dongh wuov baac baac baamz zuiz, baac baac baamz ndo wuov nyei gorn nyei leiz, jiu-baang nyei leiz wuov deix, meih maiv mingh tov zuiz caux gorn, maiv mingh tov zuiz caux jiu-baang, maiv mingh caux jiu-baang zoux horpc, maiv mingh caux gorn zoux horpc nor, mv deix waac naaiv bun meih. Se gorngv meih mbuo, meih mbuo naaic mv zeiz yietc laanh mienh, naaic benx ndo wuov jiu-baang, haih benx meih mbuo maaih camv laanh. Yiem jiu-baang gu'nyuoz maaih jiu-baang ziv sic mienh, maaih jiu-baang mienh gox, maaih ziex yiemc ziex yiemc mienh. Ging-Sou caux gorngv meih mbuo maaih camv laanh gu'nguaaic maengx. Guangc haaix dauh nyei zuiz, yiem tin-dorngh Tin-Hungh ziouc guangc wuov dauh nyei zuiz. Mv baac se gorngv meih mbuo mv guangc haaix dauh nyei zuiz, wuov dauh nyei zuiz ziouc maiv duqv guangc. Hnangv naaic meih baamz jienv zuiz mingh, Tin-Hungh oix liuc leiz meih. Meih baamz jienv gorn nyei ndo wuov jauv-louc mingh, meih maiv kangv goiv hnyouv, Tin-Hungh oix liuc leiz meih. Mv yiemc Ging-Sou hniev haic bun taux mbuo yietc zungv Giduc mienh oix zuqc bieqc hnyouv taux Tin-Hungh bun leiz jiu-baang caux gorn zaangc ndongc haaix camv. Se gorngv jiu-baang fai se gorngv meih mbuo, liuz yie an jienv gorngv meih mbuo naaic benx jiu-baang fai benx gorn, guangc haaix nyungc, guangc haaix dauh, yiem tin-dorngh wuov nyungc ziouc duqv guangc liuz. Se gorngv meih mbuo jiu-baang, meih mbuo gorn, ndo wuov nyei, maiv guangc haaix dauh nyei zuiz weic zuqc wuov dauh mienh maiv kangv goiv hnyouv. Mbuo mienh donv liuz ninh maiv muangx, donv liuz ninh maiv muangx, oix zuqc zorqv ninh cuotv jiu-baang, zorqv ninh cuotv gorn. Se gorngv jiu-baang siangx taux norm bouc oix zuqc zorqv meih cuotv jiu-baang, fai gorn taux norm bouc oix zuqc zorqv meih cuotv gorn. Meih maiv dungx mingh ceux lunc, Maiv dungx hnamv jienv mingh zoux la'nyauv, mingh gox dauh gox dauh gox dauh gorngv naaiv gorngv wuov nyei. Se gorngv meih hnangv nor zoux, meih bun Saadaan, meih bun mienv longc meih benx yietc norm douz-mbietc mingh laanh mboux. Mbuo ih jaax hnoi cuoqv sic daaih dorngc jiu-baang nyei leiz, dorngc gorn nyei leiz, maiv kangv caux jiu-baang zoux horpc, maiv kangv caux gorn zoux horpc. Liuz za'naaic mingh ndo wuov nyei dorh meih qiex jiez nyei jauv, dorh meih mv mbuoqc qiex, dorh meih mv buangv hnyouv nyei jauv benx yietc norm douz-mbietc mingh laanh mboux. Jiex naaiv buov guaax douz, jiex wuov buov guaax douz, jiex wuov buov guaax douz. Setv mueiz daaih laanh mboux, zoux bun Tin-Hungh nyei mengh waaic, zoux bun wuov norm jiu-baang nyei mengh waaic, zoux bun mbuo sienx Yesu nyei mienh nyei mbuox buangv lungh ndiev waaic. Dingh njiec maiv dungx mingh buov douz laanh mboux yiem haaix norm dorngx. Se gorngv meih zoux nor, meih bun Saadaan longc meih ceux lunc Tin-Hungh nyei gong, ceux lunc Tin-Hungh nyei guoqv. Meih hnangv nor zoux nor, Tin-Hungh gengh oix dingc meih nyei zuiz bun meih lorqc. Tin-Hungh oix dingc meih nyei zuiz bun meih, weic zuqc meih sienx Yesu, meih nyei zuiz yietc zungv duqv guangc liuz. Meih mv piatv tin-dorngh, mv baac Tin-Hungh oix dingc meih nyei zuiz hniev nyei. Tin-Hungh oix dingc oix bun meih buangh haaix nyungc yiem meih nyei maengc maiv hiuv. Yie mv zeiz houv waac meih, mv baac donv meih. Se gorngv meih benx laanh mienh, se gorngv meih mbuo benx naaiv guanh mienh, maaih deix yietc dauh lov hnangv, mv mbuoqc qiex, mv buangv hnyouv daaih mingh cuotv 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 wuov dauh, wuov dauh caux jienv ninh ndo wuov mv mbuoqc qiex, aengx mingh ngopv ngopv ngopv, aengx mingh ndo wuov nyei guaix guaix guaix, guaix wuov dauh, guaix dauh, guaix wuov dauh. Meih dorh waaic nyei bingv mingh an longx nyei njuov, dorh mingh butv norm njuov, butv norm njuov, butv norm njuov. Se gorngv meih ziex norm longx nyei njuov, meih nyei bingv mingh butv ninh mbuo buangv nzengc mi'aqv. Naaic horpc nyei fai? Maiv horpc. Yo^han 20 zaang 23 yiemc, se gorngv meih mbuo Tin-Hungh nyei gong-mienh yiem jiu-baang yiem gorn guangc haaix dauh nyei zuiz, wuov dauh nyei zuiz ziouc duqv guangc liuz aqv. Se gorngv meih mbuo maiv guangc haaix dauh nyei zuiz, wuov dauh nyei zuiz ziouc maiv duqv guangc. Maiv dungx zoux henv, maiv dungx zoux ngaengc, maiv dungx zoux jaang ngaengc, maiv dungx doix-dekc jiu-baang nyei leiz, maiv dungx doix-dekc gorn nyei leiz. Liuz aeqv, maiv cuoqv sic mingh. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv maaih qangx nzaeng jaax, maiv maaih qangx ndo wuov nyei mingh zoux la'nyauv doic. Tin-Hungh nyei gong jangv gau camv gau, mbuo zungv juangc jienv zoux maiv hingh. Zoux haaix nyungc mbuo bun qangx Saadaan longc mbuo daaih nqaapv m'nqorngv. Meih nyei m'nqorngv butv norm nyoi, m'nqorngv butv norm nyoi, meih piun meih nyei m'nqorngv mv hingh, yie piun nyei m'nqorngv mv hingh. Zoux bun mbuo za'naaic ndortv qangx ndortv qaqv ndortv ziangh hoc, maiv haih duqv mingh zoux Tin-Hungh nyei gong. Mbuo gapv zunv gauh maaih qaqv, mbuo caeqv nqoi naaic, mbuo nyei qaqv gauh zoqc, za'eix gauh zoqc. Bieqc hnyouv norm dorngx oc, mienh muoz-doic. Tin-Hungh hnamv caux taaih ninh nyei jiu-baang camv gau. Tin-Hungh bun leiz mbuo camv haic. Mbuo zuqc bieqc hnyouv caux longc duqv horpc. Oix zuqc bieqc hnyouv liuz longc duqv horpc, liuz ei jienv zoux. Maiv gunv Ging-Sou, mienh muoz-doic gengh zeiz nyei lorqc, mv duqv gorngv muonc. Taux jiex yiemc ziex norm jiu-baang nyei gong lengc jeiv nyei, jiex wuom nyei leiz, nyanc singx hnaangx, gapv huon caux biopv sei, mv baac yietc dorh mbuo daaih mangc. Hnamv jienv gorngv mv norm, mv deix Ging-Sou naaiv haih porv mengh taux mbuo nyei mv joux domh waac naaic. Yie dorh mbuo daaih mangc taux da'juov wuov yiemc. Tov mienh muoz maaih qangx mbuo ganh doqc da'yietv Bide da'nyeic zaang da'feix mingh taux da'ziepc. Yie mv haih caeqv muonc taux da'feix mingh taux da'ziepc aqv. Yie kungx dorh mbuo mangc taux da'juov wuov yiemc. Tengx mbuo dau mangc gaax, haaix yiemc mienh, haaix nyungc mienh haih maaih leiz zoux mv deix gong. Da'yietv Bide da'nyeic zaang da'juov yiemc. Mv baac meih mbuo zoux Tin-Hungh ginv daaih nyei fingx. Tin-Hungh ginv mbuo daaih, jiu-baang mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh ginv mbuo daaih. Mbuo ei mbuo nyei hnyouv, ei mbuo nyei eix, maiv maaih yietc dauh oix ginv Tin-Hungh, maiv maaih yietc dauh oix lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh ganh nyei en, Tin-Hungh ganh korv-lienh, Tin-Hungh ganh daaih njoux mbuo, ginv mbuo, heuc mbuo, hietv hnyouv mbuo, bun mbuo ndo wuov nyei mv dungx zoux hnyouv ngaengc, zipv ninh nyei en nzuonx daaih benx ninh nyei naamh nyouz hnangv. Borqv jienv mingh. Mv baac meih mbuo zoux Tin-Hungh ginv daaih nyei fingx, zoux sai mienh fu-sux Tin-Hungh. Dongh naaiv aqv, yie zoux daaih nzaangc jieqv nyei dongh norm dorngx naaiv longc jienv. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou, zoux sai mienh fu-sux Tin-Hungh yaac zoux cing-nzengc nyei fingx, benx Tin-Hungh ganh nyei baeqc fingx, Ninh heuc meih mbuo cuotv hmuangx daaih bieqc ninh mbuoqc horngh haic nyei njang. Yiem naaiv mbuo corc zeiz aengx caeqv muonc maaih camv gau yiem mv yiemc Ging-Sou hnangv, mbuo maiv ziangh hoc mingh caeqv muonc. Yie kungx dorh mbuo mangc yietc norm dorngx zoux sai mienh fu-sux Tin-Hungh. Yiem jiu-baang Tin-Hungh ginv mienh, laanh baav mienh daaih benx lengc jeiv nyei gong-mienh. Jangx jienv oc, dauh dauh fin-saeng, jiu-baang mienh gox, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc, mbuo nyei gong-mengh heuc haaix nyungc, mbuo benx lengc, mbuo benx Tin-Hungh nyei gong-mienh hnangv. Mbuo mv zeiz benx ganh nyungc aqv. Meih duqv mengh dauh mengh hoc ndongc haaix longx yaac baac, meih daaih benx Tin-Hungh nyei gong-mienh hnangv. Duqv Tin-Hungh ndo wuov nyei hietv hnyouv mbuo, duqv Tin-Hungh hietv hnyouv jiu-baang ginv mbuo benx ndo wuov gorn nyei gong fai benx jiu-baang nyei gong, mbuo daaih benx Tin-Hungh nyei bou, benx Tin-Hungh nyei gong-mienh hnangv. Yiem naaiv mbuo buatc benx sai mienh, dorh mienh fu-sux Tin-Hungh. Tin-Hungh ginv daaih nyei bieiv zeiv, jiu-baang ginv daaih nyei bieiv zeiv, benx sai mienh dorh mienh fu-sux Tin-Hungh. Hnangv naaic, sai mienh mv joux waac maaih eix leiz ginv daaih fai genv daaih. Sai mienh se benx orn daaih nyei mienh. Mbuo buatc yiem Ging-Sou maaih ziex norm dorngx orn, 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 orn. Ging-Sou yaac njaaux mbuo orn mienh, orn mienh, ziex yiemc ziex yiemc nyei gong-mienh. Hnangv naaic, sai mienh se benx orn daaih nyei mienh. Sai mienh se benx lengc jeiv nyei Giduc mienh, mv zeiz pou-tong nyei Giduc mienh. Weic zuqc ninh mbuo maaih lengc jeiv nyei gong-bou mi'aqv. Hnangv yiem naaiv baamh gen mbuo maaih ziex yiemc ziex yiemc ndo wuov hungh jaa jien-fouv, dongh zoux hlo jiex wuov dauh, ndo wuov maaih deix mbuo heuc hungh diex hungh maac. Ninh daaih hnangv meih caux yie ndo wuov nyei duqv norm mengh heuc ganh nyungc deix hnangv. M'daaih nyanc hnaangx fih hnangv nyei, hopv wuom fih hnangv nyei, ndo wuov nyei daaih oix zuqc bangc Yesu bun nyei tauv qiex nyei nziaaux. Dauh dauh mbuo baamh mienh daaih oix zuqc tov, oix zuqc bangc Yesu bun tauv qiex nyei nziaaux ziangh jienv. Ninh maiv ganh lengc ganh nyungc. Ninh yaac haih mun haih, ndo wuov ninh yaac qiemx zuqc nyanc, qiemx zuqc hopv, qiemx zuqc m'njormh. Ninh yaac hiuv duqv mun nyei. Ninh yaac maaih nziaamv nyei daaih hnangv mbuo nor, maiv haaix nyungc lengc, duqv norm mengh dauh lengc deix hnangv. Mv baac maaih ndo wuov nyei gong-mengh, lengc jeiv nyei gong-mengh. Hnangv naaic, yie dorh mbuo dau nyei waac se gauh camv se yiem da'nyeic Bide, da'yietv Bide da'nyeic zaang da'juov yiemc. Weic zuqc yiem jiu-baang maaih ziex yiemc mienh dongh wuov haih zoux ziex nyungc gong, mv baac dongh wuov zoux sai mienh dorh baeqc fingx dorh jiu-baang mienh fu-sux Tin-Hungh, se benx lengc jeiv nyei sai mienh. Mbuo ih jaax hnoi nor mbuo gorngv benx fin-saeng, fai benx orn daaih nyei mienh, fai benx duqv kauv hoqc hiuv duqv liuz aeqv, maaih leiz zoux nyei mienh. Yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, ndo wuov hungh jaa nqoi nzuih mienh zoux mv deix gong se da'yietv duqv zipv orn yiem jiu-baang gu'nyuoz. Se gorngv yiem jiu-baang gu'nyuoz duqv zipv orn daaih nor haih zoux mv deix gong. Fai ndo wuov nyei ninh oix zuqc mingh kauv hoqc, mingh kauv hoqc dorng mingh benx yietc dauh paaiv sic jien. Meiv Guoqv nyei waac heuc judge. Se gorngv ninh mingh duqv hoqc dorng benx yietc dauh paaiv sic jien, ninh haih maaih leiz zoux duqv mv deix gong. Fai yiem jiu-baang gu'nyuoz benx orn daaih nyei mienh ziouc haih zoux mv deix gong. Hnangv nor, pou-tong mbuo Giduc mienh se maaih ziex yiemc gong-bou oix zuqc zoux. Yie nyei nzutv nor waac bun mbuo gorngv, mbuo baamh mienh yiem naaiv lungh ndiev, mbuo maaih ziex baeqv ziex cin ziex waanc ziex nyungc jauv-louc, dongh wuov mbuo oix zuqc ndo wuov nyei liuc leiz taux. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo mv haih duqv fiev nzoih fiev muonc mv deix lorqc. Mbuo ndo wuov nyei oix zuqc fiev nzoih fiev muonc yietc zungv mv deix naaiv za'gengh maiv maaih dorngx zaangh, maiv maaih dorngx dapv, maiv maaih dorngx an, maiv maaih sou-lamz gaux mbuo fiev duqv nyungc-nyungc daaih dapv daaih an naaic, maiv maaih. Hnangv naaic Ging-Sou yiem Yo^han 21 zaang 25 yiemc cingx daaih hnangv nor mbuox mbuo gorngv, Yesu zoux nyei sic corc maaih camv haic. Jiu-baang qiemx zuqc hiuv nyei jauv corc maaih camv haic. Se gorngv nyungc-nyungc fiev duqv nzengc, yie hnamv daaih baamh gen zungv maiv maaih dorngx dapv duqv njiec naaiv deix sou. Gengh hnangv nor, Yo^han cingx daaih ndo wuov nyei mbuox mbuo gorngv, maiv zuqc nyungc-nyungc fiev duqv njiec nzengc lorqc, fiev duqv njiec nzoih daaih naaic, baamh gen meih mbuo zungv lorz mv duqv dorngx dapv mv deix sou. Mv baac maaih ziex nyungc mbuo hiuv liuz mbuo hungh hec bieqc hnyouv nyei, mbuo ndo wuov nyei ei jienv zoux. Maaih ziex nyungc Ging-Sou maiv duqv gorngv muonc fai maiv duqv porv mengh muonc bun mbuo ndo wuov nyei, mv baac Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh nyei ni. Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh, Meiv Guoqv nyei waac heuc common sense. Common sense se benx Tin-Hungh bun mbuo baamh mienh daaih, mbuo haih corngh duqv horpc, mbuo haih hnamv duqv horpc. Liuz aeqv, mbuo dorh horpc nyei jauv daaih zoux. Naaic benx ndo wuov nyei cong-mengh waac. Tin-Hungh maaih yietc nyeic zeix lungh zeix ndau daaih. Liuz aeqv, Tin-Hungh bun mbuo baamh mienh yiem norm lungh ndiev, Tin-Hungh yaac oix bun mbuo maaih yietc nyeic nyei. Hnangv naaic mbuo baamh mienh zungv zuotc jienv zoux. Ndo wuov yietc norm laangz maaih laangh ziouv goux wuov norm laangz, yietc norm mungv maaih yietc dauh ndo wuov nyei ziouv goux norm mungv, yietc dauh saengv maaih saengv ziouv, ndo wuov nyei, yiem ndo wuov deic-bung maaih deic-bung nyei domh ziouv, yiem jiu-baang maaih jiu-baang nyei ziouv, maaih ziex norm dorngx. Yiem hmuangv doic gu'nyuoz maaih biauv-ziouv, biauv-ziouv ong, biauv-ziouv gux. Naaiv zungv maaih yietc nyeic nyei mbenc jienv yiem jiez gorn daaih taux ih zanc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh horpc zuqc benx zieqv leiz nyei mienh, mv zeiz zoux lunc nyei mienh. Maiv gunv Tin-Hungh maiv duqv porv mengh muonc taux ziex nyungc bun mbuo Giduc mienh, fai benx ndo wuov bun taux ndo wuov fin-saeng, fai bun taux haih yiemc mienh, mbuo yietc zungv Giduc mienh zungv oix zuqc maaih zoux ei mv deix. Naaiv se benx nyei setv mueiz waac bun mbuo zoux ei naaiv deix biei kang leiz. Da'yietv Ging-Sou, da'nyeic hungh jaa nyei leiz, da'faam gorn zaangc nyei leiz, da'feix jiu-baang nyei leiz. Ndo wuov nyei aengx nzamc nzunc Lomaa 4 zaang 15 yiemc. Mienh maiv ei jienv leiz-latc zoux, Tin-Hungh ziouc nouz haic mienh. Bun cing gorngv Tin-Hungh maiv a'hneiv mienh. Dongh nouz mv joux waac naaiv gengh ndo haic. Nouz mv joux waac caux nzorng nyei naaic longc fih hnangv nyei. Mbuo meih nouz mienh, meih daaih nzorng mienh, maiv a'hneiv mienh. Liemh zungv maiv oix mangc nyungc aqv. Meih nouz haaix dauh, meih nzorng haaix dauh naaic, meih zungv maiv oix mangc ninh. Ziangx hnangv nor, se gorngv mbuo benx ngaengc leiz nyei mienh, mbuo maiv muangx Ging-Sou nyei mienh, maiv muangx gorn, maiv muangx wuov ganh dauh njaaux mbuo, hatc mbuo, kungx oix zoux ei mbuo nyei hnyouv, ei mbuo hnamv nyei jauv hnangv nor, mbuo ziouc haih zuqc Tin-Hungh nouz jienv mbuo. Tin-Hungh oix nouz jienv meih taux meih goiv hnyouv. Tin-Hungh oix nouz jienv meih taux meih ndo wuov zieqv duqv meih ganh dorngc nyiemc zuiz goiv hnyouv nzuonx daaih. Maaih ziex dauh mienh nyiemc ganh benx sienx Tin-Hungh nyei mienh, zuqc Tin-Hungh nouz jienv. Ging-Sou gorngv, mv baac haaix norm dorngx maiv maaih leiz-latc, yiem wuov maiv haih baamz leiz-latc. Se gorngv meih yiem nyei dorngx mv maaih, mv duqv liepc leiz-latc daaih an jienv nor, meih maiv dorngc lorqc. Mv baac se gorngv jiu-baang liepc duqv maaih leiz-latc, jiu-baang mbuox liuz meih aqv, meih oix zuqc muangx. Se gorngv gorn maaih leiz-latc mbenc duqv daaih bun meih mbuo nor, meih mbuo zuqc muangx, zuqc zoux ei. Mv baac se gorngv jiu-baang mv maaih leiz, mv duqv dingc leiz, gorn maiv duqv dingc leiz nor, meih zoux nyei jauv mv dorngc. Da'faanh maaih leiz gunv jienv nyei dorngx, mbuo dauh dauh maiv haih ngaengc leiz, dauh dauh maiv haih yiem gu'nguaaic leiz. Yietc zungv mbuo baamh mienh yiem leiz ga'ndiev maengc, muangx leiz gunv mbuo. Setv mueiz nyei waac bun taux mbuo, mbuo zuqc zieqv ganh, oix zuqc zaah ganh. Ih jaax hnoi mbuo maaih ziex dauh mienh guai jienv mingh, guai camv jienv mingh hoqc hiuv, camv jienv, camv jienv faaux. Liuz nor zoux bun mienh m'nqorngv ngaengc, zoux bun mienh jaang ngaengc. Maaih deix maiv kangv oix zoux ei ganh dauh, maiv kangv mbuoqc ganh dauh gunv mbuo. Mv baac mv benx haaix nyungc, meih oix zuqc mbuoqc Ging-Sou nyei leiz gunv meih. Ndaangc mbuo haih liuc leiz taux haaix nyungc longc jienv nyei lingh wuonh gong. Setv mueiz nyei waac tov bun mbuo ndo wuov muangx longx norm dorngx, muangx longx norm dorngx. Yie hiuv duqv yie gorngv camv nyei, maaih deix nziex kouv oix njormh, mv baac tov muangx longx norm dorngx. Ndaangc mbuo haih liuc leiz haaix nyungc longc jienv nyei lingh wuonh gong, mbuo horpc zuqc zaah ganh taux naaiv deix buo joux longc jienv haic nyei waac, longc jienv haic nyei waac naaic bun meih caux yie, bun taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Da'yietv joux waac naaic, Yie hiuv duqv yietc nyeic nyei fai? Se gorngv jiu-baang dongh mv deix biei yiemc gong naaiv maaih ziex yiemc gong lorqc. Maaih ziex yiemc gong dongh wuov mbuo horpc zuqc liuc leiz. Mienh daaih mbuox mbuo, mienh daaih tov mbuo, mienh daaih heuc mbuo tengx fai maaih deix mienh mv heuc mbuo, mienh mv tov mbuo, mbuo ganh oix zoux nyei gong wuov. Maaih deix naaic hnangv nor, maaih deix mienh mv mbuox mbuo, mienh mv tov mbuo, mv baac mbuo ganh oix mingh zoux weic mbuo oix duqv norm mengh dauh mengh hoc. Yie duqv zoux naaiv nyungc gong, yie duqv dorh mienh jiex wuom nyei leiz ndongc haaix camv, yie duqv dorh mienh nyanc singx hnaangx ndongc haaix maac, yie duqv tengx gapv huon mbu'ziex mbu'ziex doix mienh, ninh mbuo oix saauv mv deix zingh nyeic. Se gorngv meih zoux nyei, meih oix duqv mv deix zingh nyeic, oix duqv mv deix mengh dauh, oix duqv mv deix mengh hoc, oix duqv mienh ndo wuov nyei dengv meih, duqv mienh houc meih, mbaix buoz bun meih gorngv, O, meih gengh jien haic, meih gengh zoux duqv gong longx haic aqv. Se gorngv meih mauv nyei jauv duqv mbuoqc naanc hnangv nor, meih zoux nyei gong ziangx liuz meih daaih duqv mbuoqc naanc mi'aqv, buangv mi'aqv, ziangx mi'aqv, yiem tin-dorngh Tin-Hungh maiv haaix nyungc bun meih aqv. Weic zuqc meih hnamv jienv oix zoux nyei meih duqv mi'aqv. Diex hnoi setv mueiz daaih guangc nzengc yiem norm baamh gen, yietc nyungc mbuo yaac dorh mingh tin-dorngh maiv duqv. Ndaangc mbuo, mv gunv meih hoqc jiex Ging-Sou, maiv gunv ndo wuov nyei meih hiuv Ging-Sou hiuv camv hiuv zoqc, mv baac ndo wuov nyei buo joux waac zaah naaic gaax meih ganh. Da'yietv, yie hiuv duqv yietc nyeic nyei fai? Hiuv duqv yietc nyeic nyei fai? Naaiv se benx taux hoqc hiuv nyei jauv, benx kauv hoqc nyei jauv. Ndo wuov nyei, naaiv benx m'nqorngv-famv nyei gong. Hoqc hiuv, tov zuiz yie zorc dangh norm dorngx. Yie mborqv dorngc nzaangc. Yie hiuv duqv yietc nyeic nyei fai? Benx mbuo duqv kauv jiex, duqv hoqc jiex nyei fai? Naaiv benx m'nqorngv-famv nyei gong. Da'nyeic joux waac naaic, yie haih zoux nyei fai? Yie haih zoux nyei fai? Haih zoux se benx ndo wuov nyei banh zeic, zingh nyeic, zoux guenx, zoux jiex, zoux camv nzunc aqv, haih mi'aqv. Da'yietv joux waac naaic, yie hiuv duqv yietc nyeic nyei fai? Mienh mbuox yie daaih zoux nyei, mienh mbuox yie zoux nyei gong naaic yie hiuv nyei fai? Da'nyeic, yie haih nyei fai? Yie haih zoux duqv nyei fai? Naaiv benx banh zeic fai zingh nyeic, benx mbuo buoz zoux nyei gong. Da'faam joux waac naaic, longc jienv haic nyei waac naaic, yie horpc zuqc zoux nyei fai? Yie horpc zuqc zoux nyei fai? Naaiv se benx gan leiz fai ei leiz nyei jauv. Naaiv benx sin, hnyouv caux lingh wuonh nyei gong. Buo joux waac naaic, ndaangc meih oix zoux nyei zipv hlo nyei gong fai liuc leiz jiu-baang nyei gong, haaix nyungc lingh wuonh nyei gong, hlo nyei gong naaic, naaic gaax meih ganh, yie hiuv nyei fai? Yie duqv hoqc jiex nyei fai? Yie duqv kauv hoqc taux mv deix jauv nyei fai? Se gorngv yie duqv, yie hiuv nyei, yie duqv kauv hoqc jiex nyei, yie duqv bieqc Ging-Sou horqc dorngh fai yie duqv mingh hoqc jiex nyei. Da'nyeic, naaic gaax, meih hoqc hiuv camv nyei mv baac mv zeiz gorngv meih haih zoux oc. Maaih mienh hoqc hiuv camv gau mv baac maiv haih zoux. Se gorngv meih hoqc hiuv nyei, longx nyei, liuz meih yaac haih zoux nyei, zoux duqv longx nyei, zoux duqv maaih eix leiz, maaih yietc nyeic nyei. Da'faam, meih naaic gaax meih ganh, yie horpc zuqc zoux nyei fai? Yie horpc zuqc zoux nyei fai? Maaih leiz bun yie zoux nyei fai? Mv gunv meih haih zoux, meih hiuv duqv zoux mv baac horpc nyei fai? Se gorngv maiv horpc zuqc, nyungc zeiv maaih mienh mauv oix tengx mienh gapv huon, mv baac maiv horpc. Hiuv duqv nyei, haih zoux nyei, mv baac mv horpc zuqc ninh, weic zuqc ninh maiv zeiz orn daaih. Ganh dauh orn daaih maaih piux, maaih leiz zoux duqv nor, meih mv dungx mingh nzaeng, mv dungx mingh caangv, mv dungx mingh ndo wuov laengz zipv naaic norm gong. Hnangv ndau jiex wuom nyei leiz, meih hiuv duqv nyei, meih duqv hoqc jiex nyei. Liuz aeqv, meih haih zoux nyei weic zuqc meih buatc mienh zoux, buatc ziex dauh zoux, nziex meih ganh zungv njiec buoz tengx jiex leiz ziex laanh mienh mi'aqv. Mv baac da'faam joux waac naaic, horpc nyei fai? Meih horpc zuqc naaic se leiz caux puix duqv nyei fai? Ei jiu-baang nyei leiz meih puix duqv nyei fai? Horpc zuqc zoux nyei fai? Ei gorn zaangc nyei leiz meih puix duqv nyei fai? Horpc zuqc nyei fai? Se gorngv meih hiuv duqv nyei, meih yaac haih zoux nyei, meih horpc zuqc zoux nyei, maaih leiz dengv meih nyei, gunv zoux aqv. Longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv, longc nzengc za'eix, gunv zoux aqv. Zoux longx-longx nyei bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv zipv ceng, duqv zipv taaih. Mv baac se gorngv meih hiuv nyei, meih haih zoux nyei, mv baac meih mv horpc, mv horpc zuqc meih, horpc zuqc benx buonv-deic nyei jiu-baang, horpc zuqc benx dongh wuov maaih leiz zoux duqv nyei wuov deix. Meih maiv dungx mingh nzaeng, tengx jienv orn hnyouv, tengx jienv mbuox wuov dauh mienh, mbuox wuov buonc mienh gorngv, naaiv yie hiuv duqv nyei, yie haih zoux nyei, mv baac yie mv zeiz horpc leiz zoux wuov dauh. Hnangv nor yie oix tengx jienv mbuo daav za'eix mingh lorz dongh wuov haih tengx meih mbuo jiex wuom nyei leiz, haih tengx meih mbuo gapv huon, haih tengx meih mbuo fungx sei, haih dorh meih mbuo nyanc singx hnaangx. Mv deix naaiv yie hiuv yie haih nyei, mv baac mv zeiz horpc zuqc yie zoux nyei buonc gong. Yie tengx jienv mbuo daav za'eix lorz ganh dauh daaih. Ni, naaiv bieqc taux setv mueiz dongh yie gorngv wuov, se gorngv hiuv nyei haih nyei, mv baac maiv horpc nor, meih naaic gaax meih ganh, nyungc yie hnangv haaix nor dengv Tin-Hungh nyei gong? Yie hnangv haaix nor tengx naaiv deix mienh duqv nyanc singx hnaangx, jiex wuom nyei leiz, duqv biopv sei, duqv gapv huon? Aeqv, mbuo tengx jienv ninh mbuo lorz za'eix, tengx jienv lorz ganh dauh hiuv duqv haih zoux yaac horpc zuqc zoux nyei mienh, tengx ninh mbuo zoux. Hnangv nor, yie hiuv duqv gorngv ih muonz gorngv nyei houx-dauh aqc nyei bun taux mbuo. Maaih mienh bieqc hnyouv longx nyei, maaih mienh dongh mv bieqc hnyouv wuov deix, tov Tin-Hungh dorh yie gorngv nyei waac tengx mbuo bieqc hnyouv liuz bun mbuo Giduc mienh maaih sung laamz nyei, maaih yietv maaih nyeic, yiem horpc yiem puix jiu-baang nyei leiz, yiem horpc yiem puix gorn nyei leiz, yiem horpc yiem puix hungh jaa nyei leiz, yiem horpc yiem puix Ging-Sou nyei leiz. Naaiv laaiv aac, tov juix ziangh hoc nzuonx bun meih. Yie hiuv duqv longc ziangh hoc camv gau ih muonz. Tov zuiz bun mienh camv aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh yietc sin fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc taux haaix dauh maaih leiz tengx mienh jiex wuom nyei leiz. Haaix dauh maaih leiz, nzunc naaiv dauh duqv orqc. Nzunc naaiv dauh deix orqc, nzunc naaiv deix jiu tong deix. Hnangv fin-saeng gorngv nor, yiem jiu-baang gu'nyuoz orqc, yiem jiu-baang gu'nyuoz dongh Tin-Hungh ganh jiu hatc maaz, jiu leiz bun njiec taux jiu-baang. Jiu-baang maaih leiz zoux buo norm gong, buo kang gong, gapv huon fai gitv huon, fungx sei, nyanc singx hnaangx, jiex wuom nyei leiz. Naaiv se yiem jiu-baang gu'nyuoz maaih leiz zoux naaiv deix biei norm gong-bou. Liuz aeqv, haaix dauh maaih leiz yiem naaiv jiu-baang gu'nyuoz dongh oix zuqc ndaam fai baeng gorng ndaam naaiv deix liuc leiz naaiv deix gong-bou, se dongh jiu-baang duqv liepc daaih nyei, jiu-baang duqv liepc faaux daaih nyei fin-saeng, dongh ninh mbuo maaih leiz haih yiem naaic jiu-baang. Se gorngv mv maaih fin-saeng ni, jiu-baang nyei mienh gox dongh ninh duqv liepc daaih fai yiem naaic jiu-baang fai, orqc, ninh mbuo yaac haih maaih leiz nyei zoux naaiv deix gong-bou. Ga'kaeqv nor, haaix dauh haih zoux? Meih gorngv jienv waac ndaangc, yie fiev daaih mv dauh maiv mbuox ndaangc. Liuz aengx maaih nqa'haav laai fin-saeng, fin-saeng gorngv taux zunv maaih buo norm hor, orqc, ndaangc mbuo oix zoux biei norm hor, biei norm hor, biei norm, hnangv buo norm. Maaih norm hoqc ni, hoqc hiuv, horpc caux haih. Horpc hiuv naaic se daaih dongh wuov norm orqc. Hnangv nor maaih buo norm hor orqc, dongh mbuo ndaangc mbuo oix zoux, mbuo oix zuqc zaah dangh ganh orqc, zieqv ganh caux zaah ganh ndaangc longx haic orqc. Da'yietv, hiuv duqv ganh orqc. Yie hiuv duqv yietc nyeic nyei fai hiuv duqv ndaangc. Da'nyeic, yie haih zoux nyei fai orqc, se benx dongh mbuo hoqc daaih nyei. Aengx da'faam, naaiv gauh longc jienv orqc, horpc nyei fai, horpc zuqc zoux nyei fai. Meih horpc zuqc meih fai yie laeh? Hnamv daaih horpc nor za'gengh, joux waac nor za'gengh haiz wuov laah, za'gengh ndunh baav naaic za'gengh oix zuqc zaah mbuo ganh lorqc. Mbuo haih zoux nyei, haih hiuv, haih zoux, haih zoux, haih hiuv duqv hnangv nor zoux, mbuo haih zoux nyei mv baac maiv horpc. Yie duqv fin-saeng njaaux nzunc yie, ndau wuov maaih ndor maaih norm janx nyei jiu-baang. Naaiv se mv gorngv taux jiex wuom nyei leiz, gorngv taux ndau wuov, gorngv tengx mienh dorng jaa, tengx mienh lunx mienh dorng jaa. Ninh mbuo maaih fin-saeng nyei, Ninh mbuo fin-saeng zunh doz gunv mangc ninh mbuo mv baac ninh mbuo heuc yie tengx ninh mbuo gitv huon. Yie gorngv, o, yie haih zoux nyei lorqc, mv baac yie hnamv daaih daaih mv zengx, mv zengx nyei gong, mv horpc zuqc yie zoux. Naaiv yie caux fin-saeng caangh laangh, fin-saeng gorngv, o, zeiz aqv. Fin-saeng gorngv daaih horpc zuqc bun ninh fin-saeng naaic, yie se naaic gorngv yie mv tengx mbuo gitv huon oc. Horpc zuqc tengx mbuo gitv huon daaih naaic mbuo nyei fin-saeng. Ninh fin-saeng gorngv joux waac ninh gengh buatc, za'gengh horpc, za'gengh horpc zuqc, horpc zuqc zoux wuov dauh. Mv zeiz gorngv meih hiuv meih haih zoux meih zuqc zoux aqv. Se gorngv gauh yietc fatv laah, gauh yietc fatv dongh wuov deix mv hiuv duqv zoux, mv haih zoux, yaac mv horpc zuqc zoux, yaac zoux wuov deix naaiv deix naaiv za'gengh nyauv, dongh deix naaiv benx nyauv deix deix mienh naaiv maah. Dongh deix naaiv zoux nyauv nyei sic. Naaiv mbuo oix zuqc hoqc mangc, za'gengh hnangv gorngv fin-saeng, fin-saeng yie gorngv hoqc nyei waac mbuo oix zuqc siou jienv. Se gorngv meih mbuo oix zoux, maaih hnyouv oix zoux, mv gaengh haih zoux, mv hiuv duqv zoux fai mv horpc zuqc zoux, mv norm ziangh hoc oix ih zanc naaiv, mv baac mbuo mingh hoqc ndaangc, mbuo mingh hoqc ndaangc, mbuo dongh mbenc mbuo ganh nyei ndaangc, mbuo mingh hoqc, mingh hoqc hiuv, liuz nor meih duqv leiz duqv zipv, meih gunv mingh zoux, za'gengh longx haic. Se gorngv meih zoux norm ziangh hoc nor, haaix dauh yaac a'hneiv bun meih zoux, meih zoux za'gengh haih duqv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh bun cong-mengh meih, bun qaqv meih, meih yaac duqv zipv fuqv la'haaix. Tin-Hungh yaac duqv zipv njang-laangc nyungc. Meih yiem nzauh haaix dauh la'yie nzauh caux meih aqv. Oix zoux, oix zoux, yie oix zoux. Meih hnyouv oix zoux longx haic. Hnangv jangx gorngv, maaih hnyouv zoux naaic benx longx haic oc, longx haic. Mv baac tov mbuo mv dungx lamz jiex ndaangc ninh nyei zaux-kaqv, mv dungx lamz jiex ndaangc, mv gaengh hiuv, mv gaengh hiuv, mv gaengh haih, mv gaengh hoqc aqv. Oix zoux njiec buoz zoux aqv. Ninh dorngc, ninh dorngc oc, mbaih dorngc kang. Se gorngv mbuo maaih hnyouv zoux longx haic oc, mv baac da'nqaang mbuo zuqc mingh hoqc hiuv dangh, hoqc hiuv yiem nqorngv famv. Mbuo zuqc hoqc hiuv mangc zuotc mienh haih dangh. Liuz aqv, da'faam mbuo oix zuqc horpc. Se hnangv haaix nor, dongh mbuo duqv zien-zien nyei zorqv mbuo nyei maengc fungx bun Tin-Hungh. Liuz jiu-baang se gorngv mbuo mingh hoqc hiuv liuz mbuo haih zoux orqc. Liuz aqv, jiu-baang ninh mbuo oix orn mbuo daaih liuz bun mbuo duqv maaih buonc liuz ninh mbuo oix orn, mv baac ninh mbuo zuqc mangc mbuo nyei maengc zien-zien orqc. Ninh mbuo mangc gaax mbuo nyei maengc puix nyei fai, mangc gaax wuov dauh nyei eix leiz fiem-fingx puix nyei fai, ninh mbuo liepc faaux. Se gorngv meih maaih yietc nyeic nyei liuc leiz duqv mbenc daaih dongh meih oix nyei, meih ziouc haih duqv zoux. Zoux daaih ninh yaac maaih yietv maaih nyeic nyei. Zoux daaih ninh yaac mv maaih la'nyauv nyei jauv. Zoux daaih dauh dauh yaac a'hneiv nyei, juangc jienv ceng, juangc jienv taaih. Naaiv se benx longx haic nyei. Mv baac se gorngv mbuo zoux liuz orqc, mbuo mv hiuv, mbuo mv duqv hoqc, mbuo mv horpc zuqc, mv baac mbuo oix zoux mbuo ziouc mingh zoux. Hnangv naaic nor ninh ziouc hnangv nor, hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, hnangv norm douz-mbietc mingh laanh mboux, zoux la'nyauv, zoux lunc, zoux bun yietc nyeic ndortv. Mbuo mv zeiz zoux ei jienv Ging-Sou liepc daaih nyei orqc. Ging-Sou ei jienv daaih nyei leiz fai, hungh jaa ei daaih leiz fai, jiu-baang liepc daaih nyei leiz fai orqc, yietc kang jiex kang hnangv nor mbuo oix zuqc da'nqaang hnangv jangx fin-saeng gorngv longx haic, oix zuqc da'nqaang mangc dangh ganh ndaangc oc, mangc dangh ganh, zaah dangh ganh ndaangc liuz aeqv, mbuo aengx hoqc hiuv liuz nor, meih zoux nyei orqc za'gengh haih tengx duqv mienh camv haic, dongh meih maaih hnyouv nyei. Gorngv haaix gengh zien, norm-norm guoqv se qiemx zuqc naaiv deix mienh lorqc. Meiv Guoqv yaac qiemx zuqc, Taiv deic yaac qiemx zuqc, Laauv deic yaac qiemx zuqc, wuov Janx-Zei Guoqv yaac qiemx zuqc, za'gengh qiemx zuqc naaiv nyungc mienh, qiemx zuqc naaiv deix mienh camv nyei. Mv baac dongh mbuo juangc jienv zoux naaic, mbuo gengh oix zuqc maaih horpc fiem dongh eix nyei zoux orqc, maaih yietv maaih nyeic nyei ei jienv leiz zoux, mv zeiz zoux weic oix ei ganh nyei hnyouv. Yie oix hnangv naaiv, yie nyei guanh oix hnangv naaiv, yie oix hnangv naaiv zoux, yie maiv gunv haaix dauh, yie maiv gunv leiz. Hnangv naaic ninh zoux cuotv daaih ninh ziouc benx la'nyauv nyei jauv nyei aqv. Liuz Tin-Hungh yaac mv duqv njang-laangc aqv, mv haih duqv fuqv lorqc. Se gorngv mbuo hnangv naaiv zoux, weic zuqc Tin-Hungh gorngv ninh oix ceix fuqv njiec haaix norm dorngx, wuov norm dorngx dongh maaih horpc fiem dongh eix nyei Singx Nzung 133, horpc fiem dongh eix nyei dorngx Tin-Hungh oix aapv Tin-Hungh nyei fuqv liouc njiec dox njiec wuov norm dorngx. Mv baac mbuo zoux ceng-hlo zoux maux zoux lunc, mv maaih horpc fiem dongh eix, mbuo mv haih duqv fuqv, mv baac mbuo haih duqv zipv douz, haih duqv zipv douz buov njiec, hoic mbuo, hoic mbuo jiu-baang, hoic mbuo mienh nyei jiu-baang, fih hnangv nyei yaac hoic mbuo ziex nyungc dongh zoux lunc jienv mingh, ceux lunc jienv mingh naaic ninh gengh mv deix benx longx nyei jauv, horpc nyei jauv ga'kaeqv. Laaih gorngv naaic zuqc nyei oc, wuov yie buatc se gorngv dongh mbuo mv hiuv mv haih mv horpc zuqc zoux mbuo yaac zoux nor, da'yietv yie buatc wuov, Tin-Hungh maiv duqv zipv njang-laangc. Tin-Hungh maiv duqv zipv njang-laangc naaiv za'gengh zeiz, weic zuqc mbuo zoux naaic ba'laqc la'guaih zoux mbuo yaac mv bun hnangv gorngv mv gamh nziex Tin-Hungh fai mbuo ganh yiem hnyouv cuotv daaih zoux, mv zeiz gorngv oix muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh diqv heuc mbuo zoux fai mbuo horpc zuqc zoux fai zoux bun jiu-baang fai nyungc oc. Naaiv se da'yietv nor Tin-Hungh mv duqv zipv njang-laangc caux dongh ninh mbuo maiv sienx nyei mienh. Dongh ninh mbuo maiv gaengh sienx nyei mienh, ninh mbuo buatc meih hnangv nor zoux naaic buatc hnangv fu'jueiv daaih zorqv ba'lorqv daaih ndamv nie jienv naaic zorqv deix wuom cietv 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 daaih naaiv hnaangx aqv, nyanc hnaangx oc. Guaih pa'li pa'laaix zoux nyei, zoux daaih mv zien. Hnangv gorngv zoux daaih bun mangc mv gaengh sienx nyei mienh mangc naaic buatc mbuo naaic, ei, mbuo sienx mienh hnangv naaic nor zoux, za'gengh buatc naaic mbuo nyei leiz hnangv naaic naaiv fai laeh nor, piex nor Tin-Hungh mv duqv zipv njang-laangc oc. Liuz nor, aengx da'nyeic nor dongh nor ninh mbuo zipv wuov deix. Se gorngv gorngv dauh jiex wuom nyei leiz, dongh ninh mbuo jiex wuom wuov dauh nyei leiz, naaiv mbuo mv haih zoux, mbuo zoux daaih tengx ninh mbuo zoux tin zoux deic nyei hnangv nor, zoux dorngc hnangv nor, mv maaih yietv maiv nyeic la'haaix mv hiuv. Naaiv zoux bun zipv wuov dauh ninh maaih ndau wuov haaix maaih hnyouv kuangx kuangx wuov. Naaiv fai naaiv ziangx nyei fai laeh, naaiv daaih hnangv nor fai laeh, daaih duqv mbuoqc hnangv fai laeh, naaiv zoux duqv horpc nyei fai mv horpc fai, ninh mbuo ganh maaih hnyouv cai yiem jienv hnyouv nor mv tengx mienh, mv tengx mienh gauh nzauh haic. Ninh nor, mienh muoz, se gorngv da'yietv fin-saeng wuov deix, se gorngv meih mbuo maaih hnyouv, za'gengh maaih hnyouv oix fu-sux Ziouv dangh mv bung ndau, naaiv za'gengh horpc zuqc hoqc, mv dorngc oc, hoqc hiuv, hoqc zoux, mbuo mingh kauv hoqc, haaix dauh hiuv duqv mbuo mingh mv nungx nyaiv daaih mingh naaic haaix dauh tengx njaaux deix mbuo, mbuox deix mbuo, mbuo yaac mangc Ging-Sou zoux duqv horpc nyei nyungc oc. Weic zuqc hnangv gaengh fin-saeng gorngv nor, norm-norm gorn maaih leiz, hungh jaa zungv maaih leiz, mbuo jiu-baang mv baac horpc zuqc maaih leiz. Mbuo zuqc ei leiz zoux. Se gorngv mbuo yietc dauh sienx Giduc mienh maiv ei leiz nor, hnamv daaih mv haih ei Ging-Sou, mv haih ei Tin-Hungh nyei waac zoux duqv. Nor mbuo gengh qiemx zuqc ei hungh jaa leiz caux jiu-baang nyei leiz mbuo liepc daaih, mbuo jiu-baang maaih gorn maaih baengc mbuo zuqc ei jienv nyei, za'gengh longx haic oc. Hnamv daaih ih muonz nyei waac, ih muonz nyei jangx nor, hnamv daaih ziex dauh fin-saeng za'gengh hnamv zuqc dorh mingh corng deix. Mbuo ganh corng liuz, aengx caux mbuo nyei guanh corng deix fai hnangv nor haaix. Laaih hnamv daaih haaix hingv maaih haaix dauh maaih waac naaic nor aengx naaic deix daaih duqv nyei oc. Kaeqv naaiv maaih dauh youz oc, duqv fiev daaih gorngv, Fin-saeng aac, maaih deix mienh mingh zoux Tin-Hungh nyei gong, njaaux sieqv, fiev fienx bun sieqv gorngv, oix zoux Tin-Hungh nyei gong nor, gan jienv yie mingh oc. Wangc liuz, wangc liuz fin-saeng aac, haiz liuz nor, haiz liuz. Maaih mienh bun Saadaan longc ninh mbuo daaih bieqc jiu-baang, ceux lunc jiu-baang camv haic. Ih jaax hnoi mv zeiz dauh dauh mbuo dorh nyei ba'gi yungh za'gengh benx zien ba'gi yungh, muangx ba'gi yungh Ziouv dorh. Hnangv naaic mbuo ganh gengh oix zuqc samx nyei, samx mangc gaax wuov dauh mienh nyei maengc, wuov dauh zoux nyei sic horpc zuqc gan fai puix duqv gan nyei fai. Gengh oix zuqc samx. Ih jaax hnoi mbuo maiv haih la'guaih ei mienh gorngv nyei waac, longc waac gaam, longc waac maaih eix leiz liuz mbuo ziouc gorngv, Ov, mv dauh mienh naaiv, ndau wuov nyei zien aqv, zuqc aqv, ninh njaaux nyei jauv zeiz aqv. Mbuo gengh oix zuqc samx mangc nyei. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. Ih muonz mbuo duqv bieqc daaih yaac laengz zingh lengc jeiv fin-saeng duqv mbenc naaiv norm hoc-dauh daaih taan bun mienh haih duqv mengh baeqc oc, haih zieqv duqv, haih bieqc hnyouv. Liuz aeqv, lengc jeiv nyei dongh mbuo oix tengx mienh jiex wuov deix, mbuo yaac duqv bieqc hnyouv hnangv naaiv. Liuz da'nyeic, dongh mbuo jiu-baang doic wuov deix, mbuo yaac oix zuqc bieqc hnyouv caux jienv oc, gorngv haaix deix dongh puix duqv, dongh mbuo heuc ninh mbuo daaih tengx mbuo jiex wuom nyei leiz fai, haaix deix mienh dongh jiu-baang duqv liepc daaih fai gorn duqv liepc daaih weic maaih leiz oc, bun mbuo tengx mbuo liuc leiz naaiv deix gong-bou fai. Hnangv jangx gorqv-kaeqv gorngv nor, maaih i dauh oc, dongh mv zeiz bieqc gorqv-kaeqv nyei jiu-baang, mv zeiz gorqv-kaeqv mv zeiz dorh ninh mbuo, njaaux ninh mbuo, mv baac heuc gorqv-kaeqv mingh tengx ninh mbuo gapv huon oc. Gengh zien ninh mbuo maaih jiu-baang bieqc, ninh mbuo maaih fin-saeng nyei. Ninh horpc zuqc naaic se mv zeiz daaih heuc gorqv-kaeqv, mv zeiz heuc gorqv-kaeqv, mv baac mingh heuc ninh mbuo nyei fin-saeng oc. Da'yietv mbuo jiu-baang doic mbuo oix zuqc hiuv duqv leiz, zieqv duqv leiz caux jienv. Se gorngv mbuo hnangv naaiv zoux heuc ga'kaeqv, mv zeiz heuc mbuo nyei jiu-baang fin-saeng naaic, mbuo zoux piatv laamz dorngc zaux kaqv nyei aqv. Liuz aqv, zoux bun Tin-Hungh mv duqv nzipc ziangh laangc, zoux zuqc bun wuov mbuo nyei fin-saeng mun hnyouv. Orqc, hnangv naaic nor mbuo yaac mv haih duqv zipv fuqv. Hnangv naaic nor, naaiv se benx ziex nyungc nyei jauv orqc. Maaih ziex nyungc nyei jauv dongh mbuo duqv daaih juangc jienv lengc jeiv, mv baac ih muonz gorngv taux qiex wuom nyei leiz. Hnangv nor jangx jienv oc, jangx jienv orqc, yiem ih muonz dongh mbuo duqv hoqc hiuv liuz, ih muonz se gorngv muangx liuz mv gaengh bieqc hnyouv, aengx daaih bungx muangx orqc, dinh nzunc aengx daaih gaengh daaih mangc, mangc liuz aengx fungx bun jiu-baang doic orqc, yietc zungv duqv juangc jienv hoqc hiuv taux orqc, naaiv norm jauv-louc. Haaix dauh haih ga'kaeqv? Haaix dauh haih, nzunc naaiv mienh naaic, haaix dauh haih jiex wuom nyei leiz? Haih lorqc, haaix dauh lorqc, haaix dauh. Ok. Haaix dauh yaac oix zuqc hoqc jienv zoux, mv gorngv haaix dauh hnangv, oix zuqc hoqc. Laah, yie cingx daaih naaic meih hnangv lorqc, hnangv gorngv meih naaic yie, meih naaic yie, dongh mbuo jangx zuqc mbuo tengx mienh jiex wuom nyei leiz, dorh mienh sienx Ziouv fai wuov gitv huon nyei jauv naaic, yiem Ging-Sou horqc mbuo hoqc jiex wuov. Yie mbuo ganh tengx yie mbuo ganh nyei doic jiex wuom nyei leiz. Yie zorqv nyei hatc nzaauc doic daaih ziemx ndiev wuom jiex wuom nyei leiz. Yie mbuo zuqc hoqc hiuv taux haaix nor jiex leiz, hnangv haaix nor gorngv, hnangv haaix nor la'haaix, zuqc hoqc nyei, za'gengh zuqc hoqc, za'gengh zuqc hoqc. Hiuv duqv gorngv dongh yie mbuo bieqc Ging-Sou horqc dorngh duqv hoqc liuz, fin-saeng aqc njaaux liuz, cuotv daaih yaac maaih piux nanv jienv gorngv maaih leiz zoux. Mv daan naaic zungv zoux duqv, mv baac bieqc jiu-baang, jiu-baang orn mbuo, o, meih benx yietc dauh fin-saeng se meih maaih leiz zoux. Mv daan jiu-baang ganh orn mbuo maaih leiz zoux hnangv, yaac dongh mbuo nyei jiu-baang bieqc zuqc wuov norm domh leiz, wuov norm gorn wuov, yaac bun leiz bun mbuo maaih leiz zoux. Laah hnangv naaic nor lorqc, se gorngv nyei buonc nor, yie hiuv duqv gorngv nduov wuov Ging-Sou bun duqv njaaux mbuo, Ging-Sou horqc duqv njaaux mbuo, yaac mbuo nyei gorn duqv orn mbuo, yaac mbuo nyei jiu-baang yaac duqv orn mbuo, yaac mbuo maaih leiz zoux. Hnangv nor mbuo duqv zoux naaiv nor, za'gengh duqv Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc oc. Mv zeiz gorngv maiv nyungc kauv fai maiv nyungc hoqc hiuv mbuo guai zoux nor se tov mv nyungc gaengh zoux oc, hoqc ndaangc, hoqc ndaangc fai mingh kauv ndaangc, hoqc hiuv ndaangc. Mv zeiz gorngv oix zuqc bieqc Ging-Sou horqc se daaih zoux duqv, mv baac meih hoqc kauv horqc, hoqc hiuv duqv zoux, jiu-baang bun leiz meih zoux fai naaiv meih zoux naaiv gunv duqv fuqv duqv zuqv njang-laangc, Tin-Hungh zungv ceix en ceix fuqv bun. Aeqv, hnangv mienh muoz jiu tong deix dien oc, yiem ih muonz mbuo buangh liuz aengx yiem naaiv 31 naaiv muonz orqc, mbuo m'sieqv dorn guanh buangh liuz mbuo dingh i norm leiz-baaix oc, dingh i norm leiz-baaix. Liuz mbuo mv maaih mv gunv leiz-baaix faam fai m'sieqv dorn guanh fai leiz-baaix hmz buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou fai leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc hmuangv doic wuonv yietc kaux ndoqv mbuo mv dingh. Liuz mbuo aengx da'nqaang daaih se 21 wuov hnoi oc, m'sieqv dorn guanh orqc, 21 liuz biaa dauh, buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou se 23 nyeic hlaax. Liuz caux jienv aengx da'nqaang daaih buangh yie mbuo buo dauh caux jienv nyei sin fin-saeng se 25 wuov muonz orqc. Hnangv naaic mbuo aengx duqv nzuonx daaih da'nqaang daaih buangh doic. Hnangv nor tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv jangx taux yie mbuo nor, daux gaux weic oc, yie mbuo oix cuotv mingh zoux Tin-Hungh nyei gong. Yaac se gorngv gengh jangx haic, da'nqaang mingh mangc, aengx hluotv nzuonx mingh mangc dongh bungx cuotv daaih nyei wuov deix dongh mangc gaax haaix nor mbuo dauh dongh gauh oix hoqc hiuv orqc, haaix nor mbuo aengx mingh mangc deix oc, mangc deix yaac orqc. Hnangv naaic liuz, dangh nqa'haav laai jangx maaih i ziex dauh jiu tong daaih hnangv nor dangh yie daux gaux weic orqc naaiv deix i dauh. Dongh yie buatc nyei se Wuonh Fuqv orqc, Wuonh Fuqv, ninh gorngv tov daux gaux weic oc, orqc ninh nyei fu'jueiv orqc liuz aengx caux jienv ziouc m'feix haac, heuc daux gaux weic Wuonh Fuqv orqc, Wuonh Fuqv benx ninh nyei fun fai? Ninh fun zuqc cie zong wuov. Da'nyeic se daux gaux weic da'guei orqc, da'guei yiem wuov Bắc Sơn wuov, ninh gorngv tov daux gaux weic deix ninh nyei m'sieqv dorn oc, Zeux Mui Linh ga'sie mun. Aengx caux jienv a'jang wuov i luoqc, i luoqc fin-saeng fai i luoqc gorx fai ninh yaac jiu tong daaih gorngv tov daux gaux weic jangx taux naaiv ndo se a'jang jiez gorn mbuo duqv daux gaux weic nyei orqc. Laanh maaih dauh dongh naaiv heuc gorngv naaiv ndo fai naaiv ndo fai lorqc, naaiv ndo, Nguyen Dix nor, ninh gorngv heuc daux gaux weic deix ninh nyei m'sieqv dorn bueix maiv njormh. Ninh m'sieqv dorn bueix maiv njormh. Yie la'kuqv deix ninh ganh fai ninh m'sieqv dorn fai yie doqc nor tov zuiz oc. Se gorngv jangx zuqc ninh gorngv bueix maiv njormh fai benx ndau wuov nzauh, heuc nzauh baengc fai, heuc nzauh baengc. Ninh gorngv tov deix daux gaux weic deix ninh, ninh mbuo heuc ndau wuov naix ndioux, naix ndouv nor, janx-zei waac haaix duqv doqc dien naaic tov zuiz oc. Laaih ih hnyangx naaiv, daaih maaih daux gaux ih hnyangx naaiv mbuo mv duqv buangh doic, gorngv taux mbuo mienh ih hnyangx. Ninh nor mbuo buangh, aengx buangh doic nor, da'nyeic hnyangx daaih duqv buangh doic oc. Se gorngv taux ninh haaix lauh haic oc. Se tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv mienh muoz yietc zungv oc. Laengz zingh meih mbuo caux jienv mbuo yiem naaiv dienx taaih. Jiex liuz janx hnyangx liuz, mbuo aengx duqv jiex mbuo mienh nyei hnyangx, aengx jiex daaih yietc hnyangx, duqv camv hnyangx. Tin-Hungh ceix zeix dorh jienv mbuo dauh dauh baengh orn daaih taux ih zanc. Yaac tov Tin-Hungh dorh meih mbuo mienh muoz yietc zungv oc, baengh orn nyei jiex hnyangx. Taux jiex hnyangx ziangh hoc haiz gauh-fiqv haic lorqc, weic zuqc maaih deix gong nyauv jienv mbuo mv haih duqv daaih cuotv naaiv dienx taaih daaih hnangv gorngv ndau wuov longc jauv-siqv fai bun deix jiex jauv-siqv mbuo, fai ndau wuov ciqv jiex jauv-siqv, ciqv jiex jauv-lorqc, haiz mv maaih ziangh hoc zoux deix gong. Haiz hnamv daaih taux deix dorngx naaiv haiz jangx nyei nor, mienh muoz yietc zungv baengh orn nyei jiex hnyangx oc, baengh orn jiex hnyangx, baengh orn nyei longc jiex jauv-siqv, baengh orn nyei caeqv ciqv jiex jauv-lorqc liuz jienv jaang oc laah. Wuov nyanc daix jiex gorngv im nyanc nyei ziangh hoc mv dungx la'kuqv yie mbuo, daix dungz jiex hnyangx nyanc nyei ziangh hoc yaac mv dungx la'kuqv yie mbuo buo dauh oc. Hnangv naaic nor, nyanc ndunh div gorx-kaeqv, nyanc ndunh div yie, nyanc ndunh div fin-saeng oc. Hnangv naaic nor. Hnangv naaic nor, nor fin-saeng aac, wuov nqa'haav laai mbuo ih hnoi ih muonz nyei gong-bou mbuo aengx dingh camv muonz nyei nor, fin-saeng maaih haaix nyungc oix jiu tong ndaangc mbuo wuov bun nzaanx yiem ih muonz orqc. Koi dangh maiv oc fin-saeng. Wuov nyei mbuox mienh muoz gorngv, feix duqv mbuo haih duqv gapv jienv, mv daan jiex Yesu cuotv seix zipv, mv baac oix buonc caux jienv mbuo jiex mbuo mienh nyei siang-hnyangx. Yie duqv 30 lengh hnyangx naaiv mv duqv caux mbuo mienh jiex ndau wuov mbuo mienh nyei hnyangx aqv, gengh mv duqv. Taux Meiv Guoqv deic-bung daaih duqv 30 lengh hnyangx haiz jangx haic. Ndau wuov mv norm mueiz, mv hiuv duqv gorngv nqa'haav hingv haaix zanc maaih qangx caux jienv mbuo. Yie nyei buoz lauh haic, mv duqv longc jauv-siqv, mv duqv mueiz jauv-siqv. Haiz jangx taux nyei, ndau wuov nyei, mbuo laanh daux gaux weic laanh. Ndau wuov mbuo maaih ziex nyungc zoux daaih bun mbuo orn hnyouv, laanh dengv laanh, gapv doic buoqc zaangc Tin-Hungh, gapv doic zoux kuv sic naaiv za'gengh longx haic. Hnamv jienv gorngv mbuo mv lauh aengx buangh doic yiem Hà Nội dongh mv duqv caux mbuo mingh wuov deix, gengh qiemx zuqc ninh mbuo daux gaux waac camv gau. Mbuo mingh nyei dorngx naaic aqc nyei liuz yaac oix bun Tin-Hungh nyei waac bieqc taux mienh nyei hnyouv, mienh nyei maengc, liuz bun mv maaih la'nyauv nyei jauv. Mv bun, mv gunv maaih haaix nyungc daaih laanh daaih dangv mbuo, mv baac dangv duqv Tin-Hungh nyei gong, bun Ziouv nyei gong haih duqv zoux ziangx. Jangx taux mienh muoz oc, jiex daaih ndau wuov ih buo norm leiz-baaix fai mbuo mv duqv buangh doic nyei ziangh hoc wuov, mbuox mienh muoz gorngv jangx taux mbuo nyei. Hnangv nor mbuo gapv hnyouv daux gaux orqc mienh muoz. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng yaac taaih yie mbuo maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, dorh jienv yie mbuo meih ganh gengh mbenc mbuoqc horngh haic nyei jauv deix yie mbuo hnamv zaaic, mv baac meih ganh mbenc yie mbuo yiem naaiv dienx taaih, yiem naaiv online gu'nguaaic duqv buangh doic, duqv jiu tong, duqv hoqc hiuv, duqv buatc doic. Yie mbuo laengz zingh dongh yie mbuo duqv juangc jienv buatc doic, buangh doic, jiu tong se weic laanh ceix laanh nyei sienx fim juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac, haih dorh yie mbuo, ceix yie mbuo, bun mbuo haih zoux kuv sic, bun mbuo haih zoux longx nyei jauv, bun mbuo haih zoux horpc Tin-Hungh nyei eix, bun mbuo haih hnamv Tin-Hungh camv jienv faaux, yaac bun mbuo haih hnamv mienh camv jienv faaux. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv, Ziouv laengz jeiv nyei yiem ih muonz yie mbuo duqv juangc jienv buangh doic, duqv laengz jeiv nyei hoqc hiuv taux naaiv norm hoc-dauh haaix dauh maaih leiz jiex wuom nyei leiz. Ziouv aac, tov meih ganh tengx yie mbuo, dorh jienv yie mbuo, bun mbuo haih bun Tin-Hungh oix longc yie mbuo, haih zatv yie mbuo ganh njiec mv deix ceng-hlo zoux maux, mv baac yie mbuo oix bun Tin-Hungh ganh longc yie mbuo. Se gorngv yie mbuo bouh ganh faaux, Tin-Hungh oix caaiv, oix zatv yie mbuo njiec, mv baac yie mbuo zatv ganh njiec, Tin-Hungh oix bouh yie mbuo faaux. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo laengz jeiv nyei jangx taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei daux gaux waac. Ziouv aac, jangx taux naaiv Wuonh Fuqv oc, naaiv dauh gu'nguaaz dongh ninh zuqc cie zong liuz hlauv deix, hiuv duqv gorngv ninh nyei sin zaangc nqorngv mbungv sin jaan longx nzengc fai, mv baac haiz ninh nyei gux duqv heuc daaih gorngv tov daux gaux weic deix oc. Yie mbuo yaac daux gaux weic tov Tin-Hungh ganh tengx zorc korv-lienh naaiv dauh Wuonh Fuqv oc, bun ninh haih longx jienv faaux, longx jienv faaux, wangc siangx nzengc yietc baeqv gouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Da'nyeic dauh jangx taux da'gueix oc, daux gaux da'gueix ninh gorngv tov daux gaux weic ninh nyei m'sieqv dorn Zeux Muic Linh. Ziouv aac, Ziouv, tov meih ganh tengx naaiv dauh ziouc mueiz linh oc, dongh ninh ga'sie mun, yie duqv gorngv benx mbuoqc baengx mun fai, weic jaang fai, nyanc ga'naaiv zorc guai zuqc fai, ziouc baac Tin-Hungh hiuv nyei. Tov meih ganh tengx, da'yietv, tov meih ganh jangx taux, yaac da'nyeic haih bun ninh haih hiuv duqv zuqc lorz hnyouv ndie nyanc, haih zorc ninh nyei baengc, haih zorc ninh ga'sie mun nyei jauv oc. Ziouc yie mbuo qiemx zuqc bangc Ziouv Tin-Hungh fih hnangv, yie mbuo yaac qiemx zuqc yiem naaiv baamh gen nyei ndie, mingh lorz ndie-sai weic haih lorz duqv ndie puix yie mbuo nyei baengc, haih zorc yie mbuo baengc. Tov ninh ganh tengx jangx taux naaiv Naaiv Ndiou oc. Ziouv aac, dongh ninh ganh haiz bueix maiv njormh, hiuv duqv gorngv ninh maaih haaix nyungc jauv zoux bun ninh nzauh fai, ninh butv hnyouv nzauh baengc fai, ninh maaih nyungc hnamv camv fai. O Ziouv aac, Ziouv tov meih ganh korv-lienh, tov meih ganh tengx ninh, haih bun ninh duqv maaih baengh orn nyei hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh, haih bun ninh bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh, haih bun ninh sienx wuonv Ziouv Tin-Hungh, haih bun ninh kaux wuonv Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo yiem naaiv baamh gen gengh maaih ziex nyungc nyei jauv la'nyauv taux yie mbuo nyei maengc. Mv gunv lorz nyanc lorz hopv nyei jauv fai, hmuangv doic nyei jauv fai, fu'jueiv nyei jauv fai, lungh ndiev nyei jauv fai, ziex nyungc zoux bun yie mbuo hnyouv lunc. O Ziouv aac, tov meih ganh tengx yie mbuo, bun mbuo oix zuqc mangc dingc Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo kaux wuonv Ziouv Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Tov meih ganh tengx jienv bun naaiv dauh Naaiv Ndiou oc, haih bun ninh duqv Tin-Hungh tengx ninh, haih bun ninh maaih baengh orn hnyouv, orn-lorqc hnyouv, njien-youh hnyouv, bun ninh haih duqv bueix njormh, bun ninh sin zaangc haih henv faaux. Se gorngv yie mbuo baamh mienh se gorngv mv duqv bueix njormh nor, yie mbuo sin zaangc za'gengh kouv haic. Hnangv nor tov meih ganh tengx oc, tengx naaiv dauh muoc. Yaac fih hnangv nyei taux jangx taux maaih mienh muoz gorx-youz dongh muoc yiem naaiv, jiex dongh ninh mbuo mv duqv jiu tong bieqc daaih, mv baac ninh mbuo maaih lamh mun fai ninh mbuo maaih ziex nyungc kuonx naanh ninh mbuo nyei maengc fai, tov meih ganh korv-lienh yaac tengx ninh mbuo dauh dauh, haih bun ninh mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei korv-lienh liouh njiec taux ninh mbuo maengc, duqv zipv Tin-Hungh nyei hatc maaz zorc ninh mbuo nyei maengc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, tov meih ganh goux beu dorh jienv bun dauh dauh mienh muoz gorx-youz dongh muoz yiem naaiv dienx taaih haih duqv baengh orn nyei bieqc yie mbuo mienh nyei hnyangx. Yaac tov meih ganh aengx tipv qaqv bun dauh dauh dongh yie mbuo aengx haih jiez gorn aengx zoux nyei siang-hnyangx nyei gong-bou fai, mv gunv yie mbuo zoux nyei nyungc gong-bou, tov meih ganh yaac dorh jienv jiu goux beu dorh jienv tipv qaqv tipv cong-mengh bun mbuo. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Tov meih aengx goux beu dorh jienv yie mbuo aengx duqv da'nqaang nzuonx daaih buangh doic yiem dinh norm hlaax hlaax dueiv. Yie mbuo ceng taaih meih hlo hlang Ziouv dauh Ziouv Tin-Hungh nor daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh mienh muoz yietc zungv oc. Ih muonz naaiv buatc maaih camv laanh hnamv daaih mbuo hoqc hiuv taux norm hoc-dauh naaiv, hnamv daaih mbuo zungv duqv hoqc hiuv camv nyei. Se laengz zingh Tin-Hungh, yie laengz zingh fin-saeng duqv mbenc duqv longx haic, mbenc duqv longx haic, duqv gorngv taux norm dauh norm waac naaic. Yie hnamv daaih ziex daaih fin-saeng mv baac hnamv jienv dorh mingh corng, nor horpc eix jienv zoux fai hnangv nor, aengx caangh laangh camv jienv mingh fai nor, tov Tin-Hungh cangx cong-mengh mbuo oc, bun qaqv mbuo. Yie laengz zingh laah oc, laah mv gorngv meih buatc orn njormh nyei m'zing nyei gorngv fungc mv baac meih diqv duqv taux. Hnangv nor se laah bun mienh yietc zungv oc, yiem naaiv dienx taaih nyei mienh muoz, dongh muangx dienx taaih muoz baengh orn nyei diex hnyangx duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv oc. Laengz zingh oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv. Hnangv nor mbuo dingh njiec hnangv, bye bye mienh muoz oc laah. Baengh orn oc, bye bye. Buangh jiex. Bye bye.